Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takdang alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Zone 2 sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes, Mayo 22, tuig 2025. Sa gihapon, inimula gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Rider nga nagtuyo maghimulo sa 19 anyos nga babayi na dagdagan or pagdagdagan sang Shokus order sang Land Transportation Office 6. Road safety awareness sang Land Transportation Office 6 nagapadayon. Subong adlaw ila naman siningagin sapol ang mga driver sang minibus. Samtang mainit-init pa kag makahalawat-hawat sini iyang game number 1 sa nga sang New York Knicks kag Indiana Pacers. Isa sa mga makabig naton na tuman ka exciting sini nga hampang or game 1. Bangod iya banwa sa sining buzzer beater, no? Buzzer beater plus friendly bounce, 3-point shot ni Tyrese Haliburton. Amoning nagluto sa New York Knicks sa game number 1 sa Eastern Conference Finals. Nakaabante na karon ang Indiana Pacers sa mga kauturan sa game number 1 sa kontra New York Knicks. Sa dugang pang mga balita, mga cabinet secretaries ni President Bongbong Marcos sa matamat na nga nag-file sang ila sining courtesy resignation kasunod sang mando sang presidente. Kag sospek nga nagkatiro patay sa Yabian bangod nga nagreklamo nga wala sang sumsuman ginhilway sang kapulisan. Muni madalkuan mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad diriman sa balatuntunan na bumbuhanay sa auto. Daw halos hindi makapati karon ang fans ang New York Knicks sa sining nangin kapalaran sa game number 1 nga kung sadiin nagalagas lamang ang Indiana Pacers sa aton sining mga kabombo but sa mga ginutlo sining mga sinigundos sa game number 1 didto kagagin hatag sa kay Tyrese Haliburton ang bula, no? Sa aton sining mga kabombo kag ini siya ang nakahimo sang clutch shot. Kung sa diinti, pila na lang ka segundos, 23 segundos ning nabilin. Abanse pa iya sang 2 points, no? Ang Indiana or ang tawag sigiri, ang New York Knicks. Nag-drive si Tyrese Haliburton. Pag-drive niya, nag-break, nagbalik, nag-step back sa tres. Pagtira mga kasimanwa, tumimbok sa ibabaw. Pagtimbok sa ibabaw, sang ring, bumalik ini sa buhogid sang ring. Sulod! Tisaton sini nga mga kabumbo na urungan ng mga players sang New York Knicks. Samtang ang mga players naman sang Indiana Pacers ang nagdalalagan agud nga mag-celebrate sa ila sini kadalagan. Kag ila sini iyang dayaw-dayaw, no? Nga kung sa mga hiligay nun, pag grabe, tanda-tanda kang iya, pre. Amo niya guard, amo niya bor. Tana na lang. Tana na lang nga dayaw sa kay Tyrese Haliburton, no? Sa sining matinyon, bangod sa sining game-winning shot, ngaya nga ginhimo sa game number 1. Close fight ang ampang sa New York Knicks kag sumungman sa Indiana Pacers. Pero nagpangibabaw gidyaw ang Indiana Pacers sa aton sining mga kabumbo. So sa Eastern Conference Finals, 1-0 lead na ang Pacers. Sa Western Conference Finals naman, una dito nakadaog ang Oklahoma City Thunder. Batok iya sa Minnesota Timberwolves. Ginpamatudan lamang ni Shai Gilgeous-Alexander
Ngayon siya ang ginahingadlan nga most valuable player. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Sa mga mainit naman nga balita nasyonal, kung inyo sini nga madumduman, si President Marcos ang nagamando sa iya sini nga mga cabinet secretaries nga mag-file sang ginatawag sini nga courtesy resignation sa tinutuyo sini iya banwa sang administrasyon nga limpyuhan or may balasahay nga matabo sa aton sini nga mga kulturan pagkatapos sang 2025 midterm elections. May realignment kuno sa aton sini nga mga kabumbo sa mga cabinet secretaries ni President Bongbong Marcos. Ang request for courtesy resignation sa aton sini nga mga kabumbo para mahatagan sang ligwa si President Bongbong Marcos nga i-evaluate ang performance ng tagsa sini ka department agod nga ma-determine kung bala mapadayon pang iya sini nga serbisyo in line sa administrasyon ni President Bongbong Marcos kag ma-recalibrate ang mga priorities. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbog, klaro diri sa presidente nga siya hindi niya tuhoy sa personalidad, kundi tuhoy ini sa performance, alignment kag urgency, sa aton sini mga kabumbo, pasaligman sa nga presidente nga ang mga nag-deliver, ang mga miyembro sa cabinet sang Marcos administration nga naka-deliver sa nga ila sini katungdanan, sa ila sini nga mga task or gintungdan ang ila sini iyang buluhaton, ang iga-recognize kag ti laban-laban siguro sa aton sini mga kabombo basi kun ma-retain sa aton sini nga matag palamati. Ti ginahimo ini sa presidente suno sa iya para malikawan kuno nga mangin na complacent at the same time asa sining ginambal lang kung ara ikaw sa comfort zone nimo ti do kasubong iyang liwat-liwat na lang ang mga buluhaton mo dira ti parang mayara kuno sang pag-refresh or realignment mga biyan. Yari karon ang mga miyembro sa cabinet secretaries nga nag-file sa iya sining courtesy resignation sa aton sini karon iya nga mga kabumbot nagadepende pa ini sa presidente mo kung batuno niya o kung hindi. Ang mga nag-file, ang mga masunod, Department of Transportation Secretary Vince Dizon, Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, Department of Interior and Local Government Secretary June Vic Rimulya, Department of Tourism Secretary Cristina Frasco, MMDA or MMDA Chairperson Romando Artes, Department of Budget and Management Secretary Amena Fadis sa Pangandaman, Department of Finance Secretary Ralph Gatmaitan Recto, Solicitor General Minardo Ilagan Guevara, Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Javier Cacdac, Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan Jan Uy, Department of Justice Secretary Jesus Crespin Rimulya, Department of Agriculture Francisco Chu Laurel Jr., Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Estudillo Laguesma, Department or Government Economic Czar Secretary Frederick Go, ining Office of the Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Technical Education and Skills Development Authority Francisco Benitez Jr., Department of Economy Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan, kag Executive Secretary Lucas Berzamin. Amo ni mga nag-file na sa ila nga courtesy resignation. Sa aton sini karon iya nga mga kabumbo nga kung sa diente nagadepende sa aton sini nga presidente kung inibala iya sini nga pagabatunon o kung iya sini nga i-decline. Kung decline ang imo sini nga courtesy resignation but silingon yati nag-perform ikaw kagluyag pa ikaw ni President Bongbong Marcos mangin kaupod sa pagpanerbisyo sa mga pumuluyo diri sa pungsod na Pilipinas. Ang iban nga mga balita kag impormasyon padayon sini naton nga pagtutukan sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Hindi ako
Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa ginistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nang inimbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules kung ang tagbalay ang mayar. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ho ngayon ng Huwebes, Mayo 22, taong 2025. Sa ulo ng ating mga balita, Cabinet Secretary sagad na tumugon sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na courtesy resignation. Mga kalihim inihayag ang pagrespeto sa anumang desisyon ng Presidente. Impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte babasahin na sa Hunyo 2. Senado magbubukas bilang impeachment court sa Hunyo 3. At Duterte Black hiniling ang ilang kondisyon para naman sa posibleng pagkakasundo kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nakahanda ng Senado na tanggapin ang panel ng mga taga-usig o yung panel of prosecutors mula sa Kamara de Representantes para naman sa pagbasa ng mga kasong impeachment laban kay Vice President Sara Duterte sa darating yan na Hunyo 2 ng taong kasalukuyan. Ito naman ang kinumpirma ni Senate President Francis Chis Escudero sa isang liham na ipinadala kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez. Ayon sa Rule Number 1 ng Rules of Procedure on the Impeachment Trials, ipinaalam ni Escudero na matapos ang nararapat na proseso ukol sa impeachment ng pangalawang Pangulo ay handa ng Senado na tanggapin ang panel ng mga taga-usig para sa naturang proseso mula dyan sa mababang kapulungan ng Kongreso ganap na alas 4 ng hapon sa Hunyo 2 ng taong ito. Dagdag pa niya, inaasahan ng Senado na babasahin ng prosecution panel ang 7 artikulo ng impeachment sa isang bukas na sesyon, kagaya ng nakasaad sa naunang liham ng Senado noong niyang Pebrero 24 ng taong ito. Pagkatapos niyan, ayon kay Senate President Escudero, ay formal nang magbubukas ang Senado bilang isang impeachment court sa Hunyo 3, ganap na alas 9 ng umaga upang magpalabas ng summons at iba pang mga may kaugnayan na kautusan.
Noong Pebrero 5 ay pinagtibay na nga ng Kamara ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte kung saan ay mahigit 200 kongresista ang lumagda para sa reklamo. Inasuhan siya ng betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution at graft and corruption, pati na ang iba pang mabibigat na krimen. Nauna nang inilabas ni Senate President Escudero ang paunang schedule para naman sa mga proseso ng impeachment trial kung saan ay nakatakdang magsimula ang paglilitis sa darating na 30 ng Hulyo. At samantala, nagpahayag naman si Vice President Sara Duterte na sabik na siya na humarap sa paglilitis ng ika-20 Kongreso. Anya, nananahimik siya sa isang paghahanda at ito ay kanyang pinaghahanda ng isang madugong bakbakan o kaya naman ay bloodbath. At ipinalam na ang puspusa na paghahanda ng kanyang legal team hinggil sa bagay na ito. Mamaya mga kabombot ka Sir Nation, kukunin natin ang linya ng ating kasamahan mula dyan sa Malacanang sapagkat itong mga cabinet secretaries ng Pangulo tumugon sa panawagan ni Pangulong Marcos Jr. na courtesy resignation. Mamaya, tabayan natin ang balitang yan, samantala sa iba munang mga balita. Kaugnay nga ng inihayag ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla yung kanyang agarang pagtugon sa naging panawagan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngayong araw. Sa maikling pahayag ng naturang kalihim, ibinahagi nito ang kanyang pakikiisa sa Pangulo ng ating bansa na nananawagan na maghain ng courtesy resignation ng lahat ng miyembro ng kanyang gabinete. Kung saan ay tiniyak naman ni Secretary Jesus Crispin Remulla ng Department of Justice na siya ay susunod sa naging panibagong hakbang ng kasalukuyang presidente ng Pilipinas. Kinumpirma ng Department of Justice na nakapaghain na ng courtesy resignation ng kalihim ngayong tanghali. Samantala, suportado naman ni Department of Agriculture Secretary Francisco Theo Laurel Jr. ang naging desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magkaroon ng recalibration sa kanyang gabinete at yung mga miyembro nito at inanunsyo yan ngayong araw. Ayon sa kalihim, malinaw na naghahanap ng mas mabilis na aksyon at response ang Pangulo para naman sa ikabubuti ng kanyang mga mamamayan. Anya, bilang isang opisyal na bahagi ng gabinete, siya ay buong pusong sumusuporta sa mga planong ito ng Pangulo at mag-move forward sa kaniyang bagong kautusan. Kinumpirma rin ng kalihim na naisumite na niya ang kanyang courtesy resignation at hahayaan na lamang ang Chief Executive na magdesisyon kung siya ba ay karapat-dapat na magpatuloy sa kanyang tungkulin para naman sa bagong mga programa, akibat ho ng isinusulong ng Pangulo. Samantala, tiniyak naman ang kalihim na walang desisyon pa ang Chief Executive ukol sa pagsisilbihan niya na may kinalaman nga dito sa naturang courtesy resignation at hihintay na lamang niya kung ano ang magiging pasya ng Chief Executive ukol sa kanyang kapalaran. Samantala, sa iba pang mga balita sa oras na ito, ibinigay ni Senador Christopher Bongo na kung tunay ang layunin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makipagkasundo sa pamilya Duterte, unang hakbang dapat aniya ay pagpapabalik kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte mula sa The Hague, Netherlands, kung saan siya kasalukuyan nakakulong sa International Criminal Court detention. Sinabi ni Go, importante dito yung sinseridad ng bawat isa. Kung gusto ng reconciliation, kailangan pabalikin muna ang dating Pangulo dito sa ating bansa. Idinagdag din ng senador na kung may pag-uusap, malaga ang sinseridad ng bawat partido. Binanggit din ni Go na kung kayang ipadala si Duterte sa the Netherlands sa loob ng 14 na oras, kaya rin itong ibalik dito sa Pilipinas. Hiniling pa ng senador na si dating Pangulong Duterte ang dapat kausapin at hindi si Vice President Duterte o iba pang miyembro ng kanyang pamilya. Samantala, nagbigay duda naman si Senador Ronald Bato de la Rosa sa sinseridad ng Marcos administration sa kanilang tawag na pagkakaisa. Ayon kay de la Rosa, kailangan ng extreme sincerity, hindi pahapyaw lamang, at pinahayag din niyang mahirap matukoy ang sinseridad ng Pangulo batay sa mga nakaraang pahayag at aksyon, at binigyang diin na hindi mapapatunayan sa salita kundi dapat sa gawa.
Karagdagan pa sa ating mga balita, mga kabombo, yung kampo ni Bamban na Tarlac Mayor o dating Bamban Tarlac Mayor Alice Lialgo ay nanindigan na Filipino citizen ito sa kabila yan ng mga panibagong reklamong kinakaharap niya. May balita na Filipino citizen ito sa kabila yan ng mga panibagong reklamong kinakaharap niya. May balita si Bombo Grant Hilario. Nanindigan ang kampo ng sinibak na alkalde ng Bamban Tarlac na si Alice Go na siya'y lehitimong Filipino citizen sa kabila ng kanyang nakarap na pato na reklamo. Ito ang binigyang din ng kanyang panig matapos ang isinagawang preliminary investigation sa Department of Justice kung saan personal na humarap ang dating alkalde. Ayon sa kanyang legal counsel na si Attorney Nicola Mila, sila ay nagtungo rito upang ipresenta ni Alice Go ang kanyang sarili at ibahagi ang kanyang depensa laban sa mga reklamong kinakaharap. Dagdag pa ng naturang abogado na kasabay ng kanilang pagpunta sa Department of Justice ay kanila ring isinumite ang mga counter affidavits bilang sagot sa mga paratang kay dismiss Bamban Tarlac Mayor Go. Ang naturang dating alkalde kasi ay kumakarap sa mga panibagong reklamo palaban sa kanya ng National Bureau of Investigation. Kamakailan, 2 at 3 buwan ang nakalilipas kung saan inihain ang mga reklamong falsification of public documents noong buwan ng Marso kaugnay sa issue ng mga deed of sales ng real properties ni Alice Go. Inakarap din ito ang mga reklamong may kinalaman sa tax evasion at graft complaint na paglabag sa Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act ng saligang batas. Well, basically kasi the counter affidavit for the falsification, this is not the first falsification case that they filed. We just it reiterated our argument na Filipino citizen siya and there is no falsification of when she purchased real properties. For the other cases, the 1319, yung anti-graft, we just said then na wala din namang violation of any law kasi basically we just she just performed her duties when she was a mayor and at the same time wala siyang connection at all sa kung anong nangyayari or kung ano whatever transaction that there is. Kaya naman dahil dito, ibinagi pa ng naturang abogado ng sinibak na alkalde ng Bamban Tarlac na hindi pa ito ang huling pagharap sa Department of Justice. Ani kasi ni Attorney Nicola Mila na mayroon pang nakaschedule sa darating na Hunyo ng kasalukuyang taon para na pagsusumite pa ng mga karagdagang kasagutan ukol sa mga reklamong kinakaharap. May next pair of submission of the reply, yung mga ganun. Parang by June, I think June 5 or June, kasi tatlo nga siya, so medyo iba-iba. Pero by first week of June. Well, the money laundering case, that was na-resolve na din. And just like sabi ko nga, the falsification, kasi this is the second falsification case that was filed against her. So yun po yung mga pending namin plus this one. Mula sa Department of Justice, Bombo Gralario nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, tiniyak po ng pamunuan ng Philippine Postal Corporation of PhilPost na hindi maapektuhan ang kanilang trabaho sa kabila ng mga nakaambang pagbabago sa gusali nila sa Maynila. 2 taon matapos ang nangyaring sunog na sumira sa Manila Central Post Office, nagsimula na ang rehabilitasyon sa naturang gusali. Maglalathala umano ang Philippine Post Office ng Terms of Reference para sa detalyadong architectural design na bubuksan para sa public bidding ngayong buwan. Ang gusali ay ligtas na isailalim sa retrofitting batay sa pag-aaral ng isang pribadong kumpanya na kinomisyon mismo ng Department of Tourism. Nakipagtulungan ang PhilPost sa iba pang mga ahensya katulad ng Metro Manila tuhong MMDA para sa pagpipinta ng facade at koordinasyon ng mga cultural agencies para sa tamang pagpapanumbalik nito. Ang rehabilitasyon ay pag-isikap upang mapanatili ang kasaysayan, kultura at urban development ng Manila Central Post Office sa ika-100 anibersaryo nito sa susunod na taon. Karagdagan pang mga balita. Ipinahayag ng Commission on Elections na matagumpay ang paggamit ng Automated Counting Machines o ACM mula yan sa South Korean firm na Miro Systems.
Yan ay matapos niyang maging matagumpay ang halalan nitong Mayo 12, 2025. Ayon sa Commission on Election spokesperson na si Attorney John Rex Laujanco, ang naturang mga makina at ang automated election system ay nag-perform ng maayos, higit pa sa kanilang inaasahan. Git niya, bagamat may kaunting mga aberya dahil sa alikabok at humidity, 311 lamang sa kabuang 110,000 machines ang pinalitan. Mas maliit ito kumpara sa halos 2,500 vote counting machines na kinailangang palitan dahil sa pagpalya noong taong 2022. Mahigit 90% sa mga napalitang makina ay dahil sa minor issues lamang at agad na naresolba sa loob ng isang oras. Naglaan ang Commission on Elections mga kabombo ng 16,000 na mga contingency machines. Pero 311 lamang ang kanilang nagamit. Isaan niyang malaking improvement ito. Sa panig naman ng Miro Systems, sinabi ni Vice President Ken Cho na pinagmamalaki nila na naging mainam at maayos ang takbo ng kanilang mga pasilidad at yan ay sa isang makasaysayan at transparent na halalan na ginanap sa Pilipinas. Anya, naging epektibo ang kanilang persons with disability-friendly features na nagresulta naman sa mas mabilis at maginhawang pagboto ng atin mga kababayan. Bukod nga sa National Tech Center, nagtayo rin ang Miro Systems ng 110 ng mga technical hubs sa buong bansa upang agad na tugunan ang anumang aberya. Pinasalamatan din ng kumpanya ang Commission on Elections at mga stakeholders sa pagtutulungan para sa isang malinis at kapanipaniwalang halalan. Noong Marso ng taong 2024, nilagdaan ng Commission on Elections ang 18 billion pesos na kontrata diyan sa Miro Systems para sa lease o pag-arkila ng nasa 110,000 na mga bagong automated counting machines at mga kasama na yung ballot boxes, printers, ballot papers at verification system. Ang mga makina mga kabombo ay kayang mag-scan ng balutan na maabot sa bilis na 200 millimeters per second. At may malaking screen at nagpapakita rin ng ballot images at QR codes para naman sa transparent na paraan ng bilangan. Ako muna tayo mga kabombo dyan sa Palasyo Malacanang, kaugnay dun sa naging panawagang courtesy resignation ng mga miyembro ng gabinete ng Marcos administration. Ilan na kaya ang naghain ng kanilang courtesy resignation? May ulat si Bombo Annalise Soberano. Bombo Dennis, naging mabilis ang tugon ng miyembro ng gabinete sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos na maghain sila ng kanilang courtesy resignation. As of 12 noon ngayong araw, 27 cabinet secretaries na ang nagpahain ng kanilang courtesy resignation. Ito ay sina DOTR Secretary Vince Dizon, DSWD Secretary Rex Gatchalian, DILG Secretary John Vic Remulla, MMDA Chairman Romando Artes, Department of Tourism Secretary Cristina Frasco, Department of Budgetment Secretary Amena Pangandaman, Department of Finance Secretary Ralph Recto, Solicitor General Menardo Guevara, the DMW Secretary Hans Leo Cacdac, DICT Secretary Henry Aguda, DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla, Presidential Communications Office Secretary J. Ruiz, Department of Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel, Department of Labor si Secretary Bienvenido Laguesma. Ang ilan na lang, 27 na ito sa ngayon, Bombo Dennis, 7 na lamang ang hindi pa nagsusumite ng kanila o naghahain ng kanilang courtesy resignation. Ito yung Department of Health, yung Department of DHSUD, ang Department of Public Works and Highways, ang Department of Science and Technology, Special Assistant to the President at si Presidential Legal Counsel na si former Senator Juan Ponce Enrique. Sama na rin nagbigay ng kanyang resignation si Executive Secretary Lucas Bersamin. Ang mga ito ay nagpa-abiso na dahil handa silang sumunod
ng Pangulo sa batay sa kanilang official statement na sila ay handang tumugon sa naging kahilingan ng Pangulong Marcos. Karamihan sa mga cabinet secretaries ay nagsabi na lahat naman sila sa kabinete ay nagsisilbi sa kagustuhan ng punong ehekutibo. Sa ngayon, nilinaw naman ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na walang target na secretaries, walang tinatarget na secretaries na para alisin ni Pangulong Marcos dahilan na kanyang hinikayat na maghain ng courtesy resignation ang kanyang mga kabinete. Anya, nais lamang ng Pangulo na maging mabilis ang pagbibigay ng serbisyo sa ating taumbayan. Bukod sa performance na i-evaluate ng punong ehekutibo, titingnan din kung may anomalya sa kanilang mga ahensya. Pakita natin ang naging pahayag ni Palace Press Officer ni secretaries at ng mga tao sa gobyerno. At mas maganda po itong mapakita rin ng ating mga heads of agencies, cabinet secretaries, na sila ay naaayon sa goal ng Pangulo. Ipakita nila na sila ay dapat na matantili bilang parte ng administrasyon ng ating Pangulo. Sabi nga natin, walang puwang ang tamad at korap sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Sinabi naman ni Castro na mananatili sa pwesto ang mga nasabing cabinet officials hanggat hindi pa inaanunsyo na may mga kapalit na ang mga ito. Mula sa Malacanang. Yes, Bombo Dennis. Okay. So, kailan mangyayari yung final announcement kung sino yung mga tinanggap ang courtesy resignation, kung sino ang mananatili at kung sino naman ang mga ipapalit? Paano ito, Bombo Annalyn? Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, the soonest time possible ito, Bombo Dennis. Kaya nga sabi niya sa mga susunod na araw ay i-aanunsyo na ng Pangulo kung sino ang mananatili sa kanyang gabinete at kung sino yung aalis. Gayunpaman, sinabi ni Castro na mananatili ang mga nasabing kalihim hanggat wala pa silang kapalit sa ngayon, Bombo Dennis. Okay. Linawin lang natin na Bombo Annalyn para sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay. Ito bang courtesy resignation na ito ay lahat ng mga secretaries exempted, yung executive secretary o kasama din siya? Kasama si Executive Secretary Lucas Bersamin at nakita na nga natin yung kanyang courtesy resignation, Bombo Dennis. So naghain na rin si Executive Secretary ng kanyang courtesy resignation kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. With that, maraming salamat, Bombo Annalyn. Mula dito sa Malacanang, Bombo Annalyn Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita sa oras na ito, inutusan ho ng Sandigan Bayan ang release ng mga sequestered asset na nauugnay sa yumaong si Benjamin Cocoy Romualdez, ang kapatid ni Imelda Marcos na maaaring nasa kustudiya pa ng gobyerno. Ayon sa desisyon ng Sandigan Bayan 6th Division, ang hakbang na ito ay bunga ng mosyon ng Trans-Middle East Equities Incorporated na humiling sa korte at iba't ibang mga ahensya ng pamahalaan na ilabas ang mga ari-arian kabilang na ang mga shares sa mga bangko at mga dividendo at interes na may kaugnayan dito. Ang desisyong ito ay sumunod sa isang resolusyon ng 5th Division ng Sandigan Bayan noong 2003 na nagdeklara ng null and void sa Sequestration Order number 86-0056 na inilabas noong taong 1986. Kasama rin sa konsiderasyon ng Korte ang desisyon ng Korte Suprema noong 2022 kung saan itinaguyod naman ng Supreme Court na walang sapat na batayan upang patuloy na itago ang mga shares at itinuturing na may grave abuse of discretion ng Sandigan Bayan sa pagpapatuloy ng pagkontrol sa mga ari-arian. Gayunpaman, bagamat inutusan ng korte ang pagpapalaya ng mga o pagpapalabaso nitong mga asset, hindi pa tinukoy ang eksaktong halaga na dapat ibalik kay Romualdez. Sa kabila nito, inutusan ng Presidential Commission on Good Government o PCGG ang mga bangko at iba pang mga kaukulang ahensya na magsumite ng ulat hinggil sa proseso ng pagpapalabas ng mga ari-arian sa loob ng 15 araw. Samantala, sa karagdagan nating balita, nagpalabas ho ang Department of Science and Technology
ng General Flood Advisory. Ito mga kabombo ay nauukol sa 6 na rehiyon ngayong araw, 22 ng Mayo. Ay dito mga kabombo nakasaad na magkakaroon ng serye ng mga pag-ulan dulot pa rin ng Intertropical Convergence Zone dyan sa mga pangunahing lugar na una nang inulan sa parte ng Mindanao, habang ang easterlies naman ay magpapaulan pa rin sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Kinabibilangan ito ng mga rehiyon kagaya ng Zamboanga Peninsula at yung Northern Mindanao at maging ang Davao Region. Soc-Sargen Region at Caraga Region ay apektado rin, pati na ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Diyan sa parte ho ng Region 9 o Zamboanga Peninsula ay kabilang ho dyan sa mga apektado yung Zamboanga del Norte, Zamboanga Sibugay at Zamboanga del Sur. Sa Region 10 naman ay saklaw ho ito. Ito yung tinatawag nating Northern Mindanao Region. Kabilang ho dyan ang Lanao del Norte, Misamis Occidental at Misamis Oriental. Habang sa Region 11 o Davao Region ay kabilang ho dito sa mga apektado ang Davao Oriental, Davao del Norte, Davao de Oro at Davao del Sur, pati na ang Davao Occidental. Doon naman sa Soc-Sargen Region ay kabilang ho sa mga sinasabing apektado yung South Cotabato, Sarangani, Sultan Kudarat at Northern Cotabato, North Cotabato. Habang sa Region 13, ito yung Caraga Region, kabilang naman sa mga apektuhan ay ang Surigao del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Sur, Dinagat Islands at Agusan del Norte. Habang sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ay may tatala ang posibleng malalakas ng mga pag-ulan at posible rin ang mga pagbaha diyan sa Maguindanao at Lanao del Sur, maging sa Basilan at Sulu, kasama na ang Tawi-Tawi. Ang panibagong flood warning na yan mga kabombo ay sa gitna ng nagpapatuloy pa rin ng mga pagbaha sa malaking bahagi ng Southern Philippines, kung saan libu-libong pamilya na ang natukoy na apektado ng naturang mga pag-ulan. Sa kaugnay na balita mga kabombo, nakadeploy na ang mga sundalo mula ho sa Philippine Army para tumulong naman sa paglilikas sa mga biktima ng malawakang pagbaha sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Malalang umabot ho sa halos 200,000 katao ang natukoy ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Napektado ho ng malawakang pagbaha sa naturang rehiyon, kung saan pinaka-apektado ho ang lalawigan ng Maguindanao del Sur. Ayon ho sa Philippine Army, ilang rescue team na ang idineploy ng 6th Infantry Division na tumulong sa malawakang rescue operation. Pinakahuli rito ay ang paglikas sa mga pamilya sa bayan ho ng Mamasapano, Maguindanao del Sur. Dito ay inilikas ang maraming pamilya. Nabot ho ng tubig baha ang kanilang mga kabahayan kasama ang ilang mga ari-arian ng mga ito. Sa ilang barangay naman sa Mamasapano, gumamit din ang mga rescuer ng karetela kung saan ang mga sundalo mismo ang humihila sa mga ito at binabaybay ang mga komunidad na inabot ho ng tubig baha na hanggang hita. Ayon pa sa Philippine Army, ang tuloy-tuloy na pagtugon ng mga sundalo sa pangailangan ng mga residente sa naturang lugar kasama ang mga rescuer ng lokal na pamahalaan at iba pang rescue team ay bahagi ng epektibo at systematic disaster response ng hukbong lakas ng Pilipinas. Pagtitiyak pa ng Philippine Army, nakahandang i-deploy ang iba pang mga sundalo kung kakailanganin kasabay ng patuloy na pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao na nagdudulot nga ng malawakan at matagal na pagbaha sa iba't ibang komunidad. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo at mga ka-Star Nation, 27 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Minalit lamang ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque ang plano ng Department of Justice na paghingi ng tulong sa International Criminal Police Organization o Interpol. Yan ay upang tuluyan siyang maaresto. Kung babalikan ay isiniwalat ni Justice Secretary o Justice Undersecretary Nicolas Felix T. ang plano ng ahensya na hilingin sa Interpol ang pagpapalabas ng red notice laban kay dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque. Yan ay upang tuluyan na siyang makabalik dito sa Pilipinas at arestuhin at paharapin sa kaso
na inaakusa laban sa kanya dito sa Pilipinas. Gayunman, sa isang video ay inilabas nga ng dating presidential spokesperson at sinabi niya na walang magagawa ang naturang mga hakbang ng Department of Justice. Paliwanag ni Roque, kung mayroong nakabinbin na petisyon para sa isang asylum, ang isang individual ay hindi siya maaaring arestuhin kahit pa may ilabas na kautusan ng Interpol na red notice laban sa kanya. Git nga ng International Criminal Court accredited lawyer, hindi siya maaaring galawin dahil nakabinbin pa ang kanyang asylum petition doon sa the Netherlands. Maalala mga kabombo, kasunod nga ng naunang paglalabas nitong si Roque sa the Netherlands noon nga kalagitnaan ng Marso ay tuluyan din niyang inihain ang kanyang asylum petition at idinadahilan ang umano'y political persecution ng Administrasyong Marcos sa kanya bilang mahigpit na kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Kamakailan ay naglabas na ng warrant of arrest ang isang local court dito sa ating bansa laban kay Roque dahil na rin sa umano'y pagkakasangkot nito sa human trafficking activities ng isang Philippine Offshore Gaming Operators Hub doon sa Central Luzon. Sa pagiit nga ng dating Duterte appointee, gagamitin din niya ito upang mapalakas pa ang kanyang argumento at request for asylum dyan sa the Netherlands kung saan siya namamalagi ngayon. Samantala, isa pang high-ranking official ng Overseas Workers Welfare Administration ang dinismiss dahil sa umunoy papel sa kontrobersyal na 1.4 billion pesos land acquisition deal na dahilan ng tuluyang pagkakasibak ni dating Administrator Arnel Ignacio. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, iniimbestigahan na rin si dating Deputy Administrator Emma Sinclair na sunod ding natanggal sa pwesto matapos pumutok ang kontrobersyal na land deal. Ang naturang investigasyon niya ay upang matukoy ang mga kasong ihahain laban sa dalawang OWA executive na umunoy pangunahing sangkot sa naturang maanumalyang proyekto. Una na rin nilinaw ng kalihim na ang dalawa ay tinanggal dahil sa umunoy maanumalyang transaksyon at hindi basta nag-resign sa kanilang mga pwesto. Maalalang nabunyag ang naturang land deal matapos itong ipilit ng dating OWA management sa kabila ng hindi pag-aproba ng Board of Trustees ng OWA, isang pangunahing requirement sa ilalim ng Republic Act 10801 o itong OWA Act. Ang naturang lupa sana ay pagtatayuan ng isang halfway house para sa mga overseas Filipino workers. Papantay mga kabombo ng karagdagan report. Ang Department of Agriculture ay balak na umpisahan ang Phase 2 at Phase 3 ng pagbebenta ng 20 pesos per kilogram ng bigas sa mga local government units sa darating huyan na Hulyo. Alamin natin ang update mula kay Bombo Bea Pinisa. Balak na umpisahan ng Department of Agriculture ang ikalawang bahagi ng kanilang inisyatibo sa pagbebenta ng P20 rice sa ilalim ng Benteng Bigas Meron Na program sa mga local government units sa darating na Hulyo, habang ilulunsad naman ang Phase 3 nito sa Setyembre ng kasalukuyang taon. Sa isang pulong balitaan na ginanap sa mismong tanggapan ng departamento, inanunsyo ni Assistant Secretary for Special Concerns and Official Development Assistance and Spokesperson Engineer Arnel de Mesa na nais ng umpisahan ni Agriculture Secretary Francisco Teo Laurel Jr. ang rollout ng mga bigas sa ilalim ng programa sa mga lokal na pamahalaan sa buong bansa, partikular na sa mga bahagi ng Mindanao na mataas na antas ng kahirapan. Ilan sa mga pangunahing lugar na tinitignan na ng kanilang ahensya sa bahagi ng Mindanao ay ang Zamboanga del Norte na nakapagtala ng poverty incidence na hindi bababa sa 37.7% at ilang bahagi rin ng Bangsamoro Autonomous Region. And now, the Secretary has already announced the expansion o yung ating implementasyon ng Phase 2 by July at yung Phase 3 by September to cover more LGUs, especially in Mindanao, where incidence of poverty is still high. Na-mention niya particular in Zamboanga del Norte where poverty incidence is 37.7%. And then of course yung Bangsamoro areas. Samantala, ayon naman sa mga datos na inihayag ni National Authority Administrator Dr. Larry Lacson,
Sa kasalukuyan ay sapat pa para sa 10.7 days o nangangahulugan na mayroong kabuuang bilang na 409,000 metric tons o katumbas naman ng 8.187 milyong mga sako ng milled rice ang kabuuang buffer stock ngayon ng National Food Authority. Ani Lacson, batay sa mga numerong ito, sasapat hanggang Disyembre ang kasalukuyang nakaimbak na bigas sa kanilang mga warehouses at maaari pang sumobra depende sa magiging resulta ng harvest season ngayong papasok na ang panahon ng tag-ulan. Ang ating buffer stock sa ngayon ay good for 10.7 days. Anong ibig sabihin nito? Ang equivalent milled rice nito ay nasa 409,000 metric tons. Kung sa sako naman, ilang sako ito? Nasa 8.187 million sacks ng bigas, equivalent milled rice. So in terms of that number, malaki po yan. At the rate we're going with the P20, sasapat po yan hanggang December 2025. Even probably umover pa, depending on the harvest for the main crop. Samantala, pagtitiyak naman ng ahensya patuloy sa pagbili ang National Food Authority ng mga palay mula sa mga lokal na magsasaka habang patuloy naman din sa pagbebenta ng P20 rice sa mga mamamayang Pilipino na bahagi ng vulnerable sector gaya ng mga buntis, senior citizen at persons with disability ang departamento para sa mas abot kayang bigas. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Peniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kinumpirma naman ng Sugar Regulatory Administration SRA ang unang kaso ng sugarcane infestation sa Negros Occidental dahil sa Red Stripe Soft Scale Insect o RSSI. Natukoy ng SRA ang presensya naman ito sa 6 lugar sa Northern Negros Oriental. Ito ang unang kumpirmasyon ng kumpirmadong pest infestation sa naturang probinsya na itinuturing bilang sugar bowl o ng bansa dahil sa nagmumula dito ang halos 70% ng annual production ng asukal sa Pilipinas batay na rin yan sa datos ng naturang ahensya. Bumunda rin ang naturang itoong Sugar Regulatory Administration ng isang task force na pinangunahan ni SRA Board Member David Andrew Sanson para magsagawa ng control operations at mapigilan ang paglawak ng problema sa tulong ng iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Isa sa mga inisyal na plano ng task force ay ang makakuha ng quarantine measure mula sa Department of Agriculture. Batay sa pag-aaral ng University of the Philippines, may kakayanan ang naturang peste na pabagsakin ang sugar content ng mga tubo ng hanggang 50% dahil upang magdulot ng labis na production loss kung napabayaan. Unang nagkaroon ng kahalintulad na infestation sa probinsya naman ng Pampanga noong 2022. Ayon kay SRA Administrator Pablo Luis Ascona, pinagsususpetsahan na nagmula ang naturang peste sa Luzon kaya pinag-iingat ito ang mga magtutubo na maging maingat sa pagbili ng mga cane points o mga punlang tubo. Hanggang sa kasalukuyan kasi anya ay nanatili pa rin ang banta ng naturang peste dito sa Luzon kaya't mainam na itigil muna ang pagbabiyahe ng mga planting materials mula Luzon at iba pang lugar na kung natukoy na apektado na tulang peste upang mapigilan ang lalo pang pagkalat nito. Sa ibang balita naman mga kabombo at mga ka-Star Nation, inaresto ng Criminal Investigation and Detection Group itong si South UP Maguindanao del Norte Mayor Reynald Bert Insular at ang kanyang may bahay. Ito ay kasunod na rin ng pagpapalabas ng warrant of arrest laban sa dalawa dahil sa patong-patong na kaso tulad na lamang ng pagpatay at yung bigong pagpatay at ang tangkang pagpatay na inilabas huya ng Cotabato City Regional Trial Court Branch 27. Ayon nga kay Criminal Investigation and Detection Group Chief Major General Nicolas Torre III, lumabas ang warrant of arrest noon pang May 19 at yan ay ngayong taon. Ang mga ito mga kabombo ay nasangkot daw sa pagpatay noon kay dating South UP Vice Mayor Roldan Benito at ang kanyang aide na si Wing Marcos na tinambangan sa Barangay Pandaan noong Agosto 2 ng taong 2024. Isang Special Investigation Task Group ang agad na binuo upang siyasatin ang naturang krimen. Wala namang piyansa na itinakda ang korte
para sa pansamantalang kalayaan ng dalawang pinaghihinalaan. Samantala, patuloy pa rin ang gobyerno sa paggawa ng paraan upang hindi maantala ang lahat ng mga logistics dahil sa rehabilitasyon ng San Juanico Bridge. Dahil dito ay naprobahan ng Maritime Industry Authority ang bagong ruta ng barge na magmumula naman sa Tacloban patungong Eastern Samar. Na isa katuparan ng hakbang na ito sa tulong ni Department of Public Works and Highways Regional Director Edgar Tabacon kasama ang Office of the Civil Defense. Ayon naman sa gobernador ng Eastern Samar na si Governor Ben Evardone, malaki ang maitutulong ng bagong rutang ito para mapagaan at mapabilis ang biyahe ng lahat ng mga pangunahing produkto mula sa magkalayong lugar, vice versa. Nagpaabot rin ito ng pasasalamat sa Marina, DPWH at Office of the Civil Defense dahil sa mabilis na aksyon nito sa pag-aproba sa bagong ruta. Ito'y bahagi rin ng inisyatibo ng pamahalaang panlalawigan na naglalayong mapalakas pa ang infrastruktura sa transportasyon sa lalawigan at makabuo ng mga alternatibong ruta, lalo na at isa sa ilalim nga ang San Juanico Bridge sa rehabilitasyon. Samantala, mga kabombo, sa tuloy-tuloy pa nating pagbabalita, sumalang na sa 2 araw na joint training ang Philippine Air Force at Indonesian Air Force na isinasagawa ngayon sa Brigadier General Benito Ebuen Air Base dyan sa Lapu-Lapu City, Cebu. At sumentro dito, mga kabombo, sa humanitarian assistance and disaster response operations. At subject matter expert at pati na yung exchange of ideas ng mga kinatawan at opisyal ng naturang mga hukbo. Sa ilalim ng naturang hakbang, naging focus ng kanilang desisyon at discussion ang palitan ng kaalaman para sa maintenance at operational procedure sa mga C-130 at NC-2121 aircraft na kapwa ginagamit ng 2 hukbong panghimpapawid. Nagpalitan din ang 2 panig ng kanilang best practices para naman sa mga isinasagawang maritime patrol at para drop operations, long-range flight at maraming iba pa gamit ang 2 nabanggit na aircraft. Sa ilalim ng naturang hakbang ay naging sentro dito ang pagsasagawa ng search and rescue operations gamit yung mga sasakyang panghimpapawid lalo na sa mga maritime areas. Ayon pa sa Philippine Air Force, ang panibagong joint training ng Pilipinas at Indonesia ay nagpapatuloy sa kanilang commitment na kapwa mapagbuti pa ang relasyon at interoperability pati ng pagpapayabong ng regional airlift capabilities sa pagitan ng 2 hukbo. Git pa nga ng Philippine Air Force, ang partnership ng 2 na magkatabing bansa ay mahalaga. Yan ay para sa joint operation sa hinaharap na panahon, lalo na't magkasama na tinutugunan ang humanitarian crisis sa panahon ng mga kalamidad. Bombo International News. Nasawi ang 5 katao kabilang ang 3 bata sa isang suicide bombing na tumarget sa isang army school bus sa Balochistan, Pakistan. Ayon sa otoridad, higit 40 estudyante ang nakasaksi sa insidente at ilang iba pa ang sugatan. Ang naturang bus ay papunta sana sa isang army-run school nang maganap ang naturang pagsabog. Maring kinundina ng Pakistan Military at ng Prime Minister ng Pakistan na si Shehbaz Sharif ang naturang pag-atake at inakusahan ng mga Indian terror proxies bilang mga responsable sa naturang insidente. Bilang tugon, iginiit ng India na wala silang kinalaman sa karumal-dumal na pagpatay at tinawag itong isang taktika ng Pakistan upang ilihis ang atensyon mula sa kanilang sariling mga usapin. Bilang hakbang, nag-expel ang India ng isang opisyal nito mula sa Pakistan High Commission sa New Delhi at kasunod ng nag-expel din ang Pakistan ng isang opisyal mula sa Indian High Commission sa Islamabad. Patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy ang may mga sala sa brutal na pag-atake. Bombo Sports News. Ito mga kabombo, para sa mga fans ng NBA, kinoronahan bilang NBA Most Valuable Player ang Oklahoma City Thunder guard na si Shai Gilgeous-Alexander.
Inanunsyo ng NBA ang naturang desisyon kasunod na rin ng unang conference finals na appearance nitong si Shai kung saan ay dinomina ng kanyang kupunan ang laban kontra sa Minnesota Timberwolves. Sa naging announcement ng NBA, binalikan dito ang magandang performance ni Shai sa kabuuan-huyan ng 2024 to 2025 season kung saan ay nagawa niya na iposte ang most valuable player level performance gamit naman ang 32.7 points per game, ang kanyang pinakaunang scoring title sa NBA. Dahil nga sa impresibong scoring ay sinamahan ni Shai itong si Michael Jordan bilang dalawa na sila na tanging player sa kasaysayan ng NBA na nakapagpasok ng mahigit 30 points gamit ang 50% shooting. Maliban nga sa shooting performance, nagawa rin nitong si Shai na umagaw ng 5 rebounds, 5 assists at 5 blocks at 1 assist sa bawat laro sa kabuuan ng naturang season. Kaganyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Paris Lawton ang mula huyan dyan sa kanilang isinagawang pagharap sa publiko. In 72 games this season, Shai averaged a league-best 32.7 points per game, winning his first ever scoring title. Shai joined Michael Jordan as the only 2 players in NBA history to average 30 points while shooting 50% from the field, while also racking up 5 assists, 5 rebounds, and also 1.5 steals and 1 blocks. And if we're going to talk about putting his name into exclusive lists of great players, let's talk about the fact that this is now Shai's 3rd consecutive season averaging 30 points on 50% shooting. That list of players is now Wilt Chamberlain, Kareem Abdul-Jabbar, Michael Jordan, Giannis Antetokounmpo, and Shai Gilgeous-Alexander. Bahagi po yan ang pahayag nitong si Paris Lawson ng naturang broadcast mula dyan sa Thunder. Mga kabombo, naging emotional naman ang Thunder Guard matapos na i-anunsyo ang kanyang unang Most Valuable Player Award. Sa naging mensahe ng bagong MVP, pinasalamatan niya ang kanyang asawa na anya ay isa sa mga pangunahing dahilan kung paano niya naabot ang makasaysayang level sa paglalaro ng professional basketball. Sa pamamagitan ng kanyang asawa anya ay natutunan niya ang tunay na halaga ng sakripisyo kapos sa buhay at sa larangan ng palakasan. Narito naman ang pagbabahagi ni Shai sa kanyang mensahe. Sorry, I'm so dramatic. Haley Summers, thank you for everything you are for me, for our son Aries. You were the first person to show me what love really meant. What love really meant, what sacrifice really meant. Yan mga kabombo ng mensahe nitong si Shai Gilgeous-Alexander, guard mula sa kanilang kupunan at siya ang itinanghal na Most Valuable Player. Samantala, pinagmumulta ngayon ng Land Transportation Office ang isang motovlogger na nasangkot kamakailan sa isang road rage sa lalawigan ng Zambales. Batay sa 7 pahinang desisyon na nilabas ng Land Transportation Office, si Yana ay natasang magbayad ng 5,000 piso dahil sa pagmamaneho ng motorsiklo na walang side mirrors. Maliban dito, pinatawaran nito ng multang 2,000 piso dahil naman sa reckless driving. Ayon sa ahensya, mga kabombo at Castor Nation, ang kanyang lisensya ay mananatiling suspendido hanggat hindi ito sumusunod sa kautusan ng LTO, kabilang na ang utos na isuko ang motorsiklo na nasangkot sa naturang road rage. Una lang sinabi ni Yana na ang motorsiklo na ginamit niya ay hindi nito pag-aari. Sa investigasyon ng Land Transportation Office, napatunayang guilty ito sa pag-overtake sa isang pick-up vehicle at iba pang mga paglabag. Maliban dito ay sinuspindi na rin ng LTO ang rehistro ng motorsiklong nakapangalan sa naturang motovlogger. Mga kabombo, mga Castor Nation, sa palakasan muna tayo. Larangan ng palakasan. Diyan sa bahagi ng Ilocos region sapagkat diyan ang venue ng ating idaraos na palarong pambansa 2025. Itong Soc-Sargent region, target daw nila na makuha yung mas mataas na performance kumpara doon sa nakalipas na palarong pambansa. May update dyan ang Bombo Radio Lawag.
Pursigido ang Region 12 o Soc-Sargen na makakuha ng mas mataas na pwesto sa Pararong Pambansa 2025. Ayon kay Ms. Ria Joy Halike, Information Officer ng Soc-Sargen, ito ay matapos silang magtapos sa ikawalong pwesto sa nakaraan na ginanap sa Cebu City. Anya, excited na ang kanilang mga pambatong atleta na lumaban sa iba't ibang larangan ng laro. Paliwanag niya na maganda ang paralan na nagsisilbing billeting quarters nila dahil ito ay isang malaki at malawak na training ground para sa mga atleta. Kaugnay nito, pinuri niya ang mainit na pagtanggap sa kanila mula sa Ilocos Norte Agricultural College at sa mahigpit na accommodation mula nang dumating sila dito sa Ilocos Norte. Siyempre yun ang pinapreparahan po talaga namin, sir, no. Last year kasi top 8 kami. Hopefully yun yung laging challenge sa amin ng aming regional director sa ating mga delegates, no, na hindi lang sa mga athletes pati rin sa mga coaches na kung pwede mas taasan namin yung aming ranko for this year's competition. Pero yun nga po ang isa din sa mga reminder ng ating regional director na it's not always the winning naman na talagang matatawag ang successful. Yung pagpunta pa lang po namin dito sa Ilocos Norte bilang delegado ng Region 12 is isa na pong successful na pangyayari sa buhay ng mga delegado. Idinagdag niya na mayroong kabuang 564 na delegado mula sa Soc-Sargen, kabilang ang mga atleta, coach at chaperon, National Technical Working Group. Para sa Pararong Pambansa 2025 update, mula rito sa Bombo Radyo Luwag, para sa Bombo Network News, ako si Bombo Romney Kimuyug, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo. Samantala, sa ibang balita, itong plano ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pag-upo sa Bicameral Conference Committee para matutukan ang 2026 national budget ay nakakabahala. Ayon yan sa isang political analyst. May balita ang Bombo Radio Dagupan. Nakababahala umano ang plano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na personal umanong tutukan ang buong proseso ng 2026 national budget. Sa naging panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Atty. Michael Henry Ucinco, political analyst, ito dahil posibleng matulad umano ang nangyari noong nakaraan na rehimen ng ama ng Pangulo na si dating President Ferdinand Marcos Sr. Binigyan din ni Ucinco na hindi dapat mangialam ang Pangulo sa pag-upo sa Bicameral Conference Committee hinggil sa budget. Aniya, isa itong violation sa power principle at may tuturing na unconstitutional. Malaki rin umano aniya ang posibilidad na maisip na mayroong frustration ang administrative branch at gustong mag-signal ang Pangulo na next budget ay maresenta ng executive branch. Dito rin tinawag ni Ucinco na isa itong dictatorial move. Ipinaliwanag din ito sa usaping budget ng pamahalaan na dapat ay hindi nawawala at isinasantabi ang transparency at accountability dahil kung hindi ay hindi ito angkop sa demokrasya na kinabibilangan ng bansa. Noon na naman ang nilinaw ng Pangulo na nais itong upo sa Bicama para matiyak na naaayon sa mga prioridad ng gobyerno ang ipapasang panukalang pambansang budget at tanging ang mahalagang proyekto lamang ang maisasama sa mapupunduhan. Nakakatakot yan, ano? Kaya nga magandang napag-uusapan ngayon is para ma-alarma yung mga kababayan natin na yung mga ganyang kilos kahit na suggestion pa lang, dapat kinokontra na. Media. Gusto natin iparating sa mga public officials natin na dapat pakita nila na may pinuntahan yung mga utang na yun. At media, no, is we have to demand our government to show na itong mga utang na to ay nagastos para sa taong bayan. Para sa Bombo Network News, narito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Myra Reside nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Iloilo Peso nominado raw sa Hall of Fame Award ng Department of Labor and Employment. Bakit kaya? Alamin natin yan sa ulat ng Bombo Radio Iloilo. Umangat bilang huwaran sa buong bansa ang Iloilo City Public Employment Service Office of PESO matapos malampasan ang inaasahan sa dami ng mga naipasok sa trabaho at matagumpay patupad ng mga programa.
Kinilala ito bilang pinakamahusay na peso sa Western Visayas para sa 2024 at ngayon ay nominado sa Hall of Fame Award ng Department of Labor and Employment. Pinangunahan ng Peso Iloilo City ang rehiyon sa mga pangunahing batayan gaya ng job placements, referrals at pagpapatupad ng mga programang may kaugnayan sa paggawa. Magsisilbing kinatawan ng Region 6 ang lungsod sa pambansang parangal sa darating na Oktubre kung saan may posibilidad itong tanghaling Hall of Fame awardee dahil sa sunod-sunod nitong tagumpay sa serbisyo publiko. Ayon kay Peso Manager Gabriel Felix Umadhay, ito'y matibay na patunay ng dedikasyon ng Peso Iloilo City at ng mas pinaigting na pagtutok ng alkalde na si Mayor Jared Trañas sa pagbibigay ng oportunidad sa trabaho para sa lahat at patunay din ito ng mahusay nilang ugnayan sa mga employers. Kabilang sa matatanggap na parangal ng tanggapan ay ang may pinakamataas na bilang ng mga rehistrado, na-refer at naipasok na aplikante sa trabaho, pinakamahusay na Career Development Support Program at pagiging top implementer ng Job Start Philippines program. Batay sa data ng Peso Employment Information System, nakatulong ang tanggapan sa kabuuang 13,069 na mga applicants sa pamamagitan ng 20 job fairs, 68 local na recruitment activities at 21 special recruitment events noong 2024. Mas mataas naman ang tala ng DOLE Performance Reporting System na nasa 18,022 applicants ang kanilang naitala na nabigyan ng serbisyo ng peso sa parehong taon. We would like to thank DOLE or the Department of Labor Region 6 for recognizing us as the best peso for 2024. Also with the recognition of being the best peso 2024 for highly urbanized cities in the Philippines, we were awarded with 12 regional awards. And these are a testament to the hard work that we have been doing for every Ilonggos, as well as the inclusive economic opportunity that we've been offering for everybody. Si Gabriel Felix Umadhay. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantala, isang individual naman ang naitalang nasawi dahil sa cholera outbreak sa barangay Sakbil Corner, Apayao. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radio Kawayan. Isa ang kumpirmadong nasawi dahil sa kolera habang 7 pagkasawi pa ang hininalang dahil sa waterborne disease na naitala sa barangay Sakbil Corner, Apayao. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan kay punong barangay Tirso Bulayang ng barangay Sakbil Corner, Apayao, sinabi niya na nakikitang dahilan ng suspected kolera ay dahil sa contaminated na tubig sa kanilang lugar. Batay sa kanilang midwife, isa na ang kumpirmadong kolera fatality habang ang 7 iba pa ay patuloy pang sinisiyasat. Nagsimula ang pagkakasakit ng mga residente roon noong ika-25 ng Abril hanggang sa nakalipas na mga araw ay may mga dinadala pa rin sa pagamutan kung saan nakaranas ang mga ito ng sakit ng tiyan at diarrhea. Nag-umpisa anya ito nang makaranas sila ng malakas na ulan sa kanilang lugar kung saan maaring nakontamina ang pinanggagalingan ng kanilang inumin na mula sa isang bukal. At sa itaas na bahagi naman nito ay ang taniman ng mais. Nagsasagawa naman ng pagsisiyasat ang mga kasapi ng DOH at Rural Health Unit sa pinanggalingan ng tubig at inobisuhan ng mga residente na wag munang uminom dito, ngunit naging matigas ang ulo ng ilan kung kaya't may mga naidagdag pa sa mga nasawi simula nang makapagtala sila ng dahil dito ay nagsagawa sila ng chlorination sa mga water sources ng mga residente at binigyan din ng mga gamot ang mga ito. Marami na rin ang mga tumutulong sa pamamagitan naman ng pagbibigay ng potable water sa mga residente upang hindi na sila uminom na galing sa kanilang gripo at iba pang mga water sources sa lugar na maaring kontaminado ng bakterya. Mula April 29 hanggang May 14, 2025, may kabuang 95 na kaso na ng diarrhea ang naitala ng DOH kung saan 8 ang namatay sa barangay Sakbil Corner, Apayao. Sa kasalukuyan, 4 ang aktibong kasong naka-admit sa ospital. Itong outbreak nito, sir, ang idineklara ng mga DOH, cholera daw. Saka 8 na ang patay sa amin. Sakit nito ay mula sa tubig at saka yung kinakain. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamada, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Mga kabombo at mga ka-Star Nation, maging updated sa mga balita at impormasyon. Maaari pong tutukan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines sa pamamagitan ng Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Kaya naman, kahit nandito kayo sa Luzon, updated pa rin kayo sa mga kaganapan. Halimbawa, dyan sa bahagi po ng Mindanao. Dahil, unahin ko, dyan po sa parte ng Davao Region, meron tayong Bombo Radio Davao at meron din tayong Star FM Davao. Sa Northern Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Sa bahagi ng Caraga Region, nariyan naman ang Bombo Radio Butuan. Sa Soc-Sargent Region, nariyan ang Bombo Radio Jansan. At doon sa mga hiligay non-speaking, lalo na dyan sa bahagi po ng Coronadal, South Cotabato at maging sa area ng Sultan Kudarat, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Para naman mga kabombot Star Nation sa Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood na ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, masusubaybayan na rin ang ating news and entertainment station, ang Star FM Zamboanga. Sa mga nasa Zamboanga del Norte naman, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao at Bangsamoro Region, nariyan naman ang Star FM Cotabato. Mga kabombot Star Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Impirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 2 minutos na nakaligad sa takna, siningalaw na. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo anay sa udto sa gyapon ko po nimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Paulina Piliora sa dugang sining mga balita kag impormasyon. Ang latest sining pagpanghusisa man sang Bombo Radio Iloilo, may kantanan sa sining isa iya ka rider nga tuyo nga maghimulo sa 19 anyo sining babaye. Sa bahin karon sa Land Transportation Office, bangod man ganti may mga ginauyata na ini sila nga mga dokumento nga nagatumod sa sining nasambitan karon iyang persona, kag ini siya ang nagaangkon man sa driver's license isabahin sa Land Transportation Office para nga madisiplina ini pagadagdagan ini siya sang show cause order.
Bombo Pauline sa report. Please go ahead. Natala na Bombo Cham nga dagdagan sang Shokos order ining rider nga tuyo manghimulo sa 19 anyos nga customer sini suno diri sa Land Transportation Office 6 sa ato diri ginpakigangutan ang Regional Director sa LTO 6 nga si Attorney Godosio Geduspan. Iya diri ginpahayag nga matapos ma-identify ang rider. Nakabaton ini sila sang blotter report halin ini sa kapulisan kag i-refer ini nila sa ilang talatapan sa ilang legal para maobra ang Shokos order nga kabahin ini sang due process man kinamatarong man sang rider. Bombo Cham kag antes ini manabat kung ano man ang ginobra niya sa babayi dari Bombo Cham. So nakadepende pa sa rekomendasyon sang legal after ini makasabat sa pagadagdag abing Shokos order kaya i-require pa man ini siya nga i-explain ang iyang side sa nasambitan man nga Shokos order kung ano man tong mga rasones niya sa nagluntad man nga insidente sa nakaligad man nga inadlaw. Dari mahibaluan kag dari makadecide man ang legal kung ini bala i-revoke ang iyang lisensya o kung i-suspend Bombo Cham after sang verification sang police. Subong wala pa makita gid ang plate number ya diri sa bahin man sa talatapan sang LTO 6 apang padayon nila nga gina-verify gid didto Bombo Cham agud nga accurate man ang pangalan nga ibutang nila sa Shokos order, then later pabalo man ini sila sa publiko kung nadagdag lagin man ining Shokos order. But as of now nakapyuta na ni nila ang identity kay dinapasa naman sang kapulisan, then amo na dayon maagi man sa nagakadapat nga proseso o kung due process Bombo Cham. Babati pala nato ng ato ng interview kay Attorney Godosio Geduspan, ang Regional Director sa Land Transportation Office 6. We have already identified the rider. May blatter na kita nga nabato nalin sa aton hepe kay ina sa Gimbal, which is area niya ang uton. And i-refer natin sa legal ang inang blatter para mapapanaugas sa Shokos order. No? Siyempre ang Shokos order is part of due process. But we have to let him avail of that right before we can condemn him. Kung ano ang yagin himo dito sa babae. May i-revoke o i-suspend ang iyang license? Well, lang taon-taon recommendation sa legal after nga makasabat siya. So, bali, may pangalan, naging verified niya siya dito sa police? Well, amo na ang verification na sa police, no? So, kami ay nagbato na kami sa blatter and we suppose nga mo na identity sang rider. So, nakita yun ang plate number? Wipe pa, no? Gina-verify pa subong. Gina-verify pa natin subong parang accurate pa natin details sa Shokos order. Si Attorney Godosio Geduspan, ang Regional Director sa Land Transportation Office 6. So, diri naman niya sa bahin sang kapulisan padayon man sa gihapon ang pagpangita man diri nila sa sining individual, sining rider para ma-explain man ang iyang side. Pero amo niya subong ang ginoobra man sa bahin sang LTO bilang licensing agency. Bombo Cham ti obrahon man nila kung anong kadapat nga proseso mahatagan man bala sang leksyon. Pero hatagan man siya sa tsansa nga i-explain ang iyang side pinaagi diri sa idagdag na Shokos order, Bombo Cham. Alright, tiyang punto mala sinadri Banwa is that nga naglabot sa naglabot iya sa punto man sa gyapon nga tuyo iya himuslan adton 19 anyos kay kumogin hatagan siya sang burger last time nga pag transaction ni siya nga nagpadulong tong 19 anyos ti naluyag sa dayon and di ba pamilyado na ining nasambitan nga rider? O galing Bombo Cham wala ni sila sang kabataan pero kasado siya ya. Kasado? Ining rider. Kasado siya Bombo Cham na verify na kasado siya. And amo man na gani ang ano man diri sang pila man abi ka mga nakakilala ini sa iya o kung sa mga nagalagaw man information kay ang identity niya na nalapnag naman abi Bombo Cham pero kay naghambal naman di siya or ang Riders Association dito man sa bahin sang uton nga hindi na siya coordinated man sa ila kay naghalin or ginpahalin na ini siya Bombo Cham. So amo niyang punto diri subong niya sang LTO ti tagan Manila ya sang leksyon sa nagakadapat man nga gin-akto man diri iti amo na ang iya lang di obrahon ti mag-show up man kun tani diri Bombo Cham ma-explain diri ang iya nga side kay ang amo ni subong sitwasyon ti ang makita lang diri naton ang ginhambal man diri sang biktima although nga ti proven piti may mga video man nga naganilakta abi sa natabo man nga insidente Bombo Cham. All right.
Sa Pananglitan, Piak na Abi bahin, Bombo Pauline, hindi siya magpakita. Anong matabo sini siya? ibaloon pa diri naton sa bahin man sang kapulisan diri sa bahin man sang Oton PNP, but as to the sa LTO man niya kay di ko makita na diri nila ang pangalan niya nga nabilong gid man sa iya ang plate number bumbot siya madagdag man sila gyapon sang show cause order di kung hindi may mga legal proceedings man diri nga obrahon ang Land Transportation Office 6 will see man after kung makita na gid nila ang plate number didto kag madagdagan na gid abi bumbot siya. Kag ang akon sini nga ginapaminsar iya kung hindi siya kung madagdagan ini siya sang show cause order kag hindi siya makasabat ti dako ang tsansa nga masuspend ang iya sini nga driver's license. Pananglitan iya nga masuspend ang iya sini nga driver's license ti madugang pagining kalbaryo ya kay unabes why na sa may masakay sa iya. Kung namugi manibig iya sini nga side hustle or extra income niya, no? Why na sang may masakay sa iya kay ang paminsaron sa mga tawag si gani, paminsaron sa mga pasahero niya. Nga may tagalumapaw ang level sa iya sini nga libido, galalawas. Bombo Pauline, no? Bisan guro lalaki ni basi kundi na ni magsakay sa iya. Galing ang epekto sa iban sini nga rider tuman na ka-damaging. Kita mo, damo na sa nag-react nga damo na iya sa mga rider nga nag-suffer karon. Sining nasambitan iyang mahambal napot naton abi epekto sa pagkaulamid sining rider sa hindi maayo sini iyang isyu katulad ng lamang sa tuyo nga pagpanghimulos. Ang iban sini iyang mga rider although nga nahibaluan man naton kag gin-confirm man ini sa Land Transportation Franchising Regulatory Board kag Land Transportation Office 6 nga hindi ini sila lehitimo sini iyang mga naga-offer sang ano bla sang service. Service abi dira transportation service kay hindi man sila rehistrado, wala man sila sang prangkisa damo ang napiktuhan nga sa kuntani bisan pa paano mangin side hustle or another source of income sa mga naga-rider, bulig pa na iya hulog or dugang sa ila sining nga monthly sining nga payment abi sa ila sining ginkwa nga mga motorsiklo. So dako gikaron ang epekto sining rider nga ni, no? Nahalitan damo gid siya sang nahalitan na Bombo Pauline ti kung ako sinisaya surrender na lang ni siya sa kapulisan nga nakambala ko nga masurrender siya kay pananglitan damo na nakakilala sa iya sining rider mo ti pananglitan abi makita na siya nga sige pang drive yes dalanon kag siya balayang maukpan sa kainit ti iya man sinagintuga nga halit sa mga kasubong yang rider. Ikon madakpan ini siya ka masiplatan, basi bla kon hindi makapugong ang mga rider nga nahalitan niya sini kag kung anong mahimo sa iya Bombo Pauline? Kumbaga Bombo Cham, that's the least he can do sa amo sini nga sitwasyon kundi isungka na lang ginang kaugalingon niya kag i-explain niya man ang side niya kay wala naman abi mas better nga ti magpakita siya ma-explain niya iya nga side although nga ti na nakita naman bi kung ano ang realidad dito pero kay antes pa sini maglupok ang amo sini nga insidente nagapabot siya yang ipila ka mga rider nga dako ang bulig sa ila bi although amo na wala sila tuon sa prangkisa pero ang iban amo ning bread and butter ginila bala bumbot siya nga ti makahambal sila nga dako gid ang makabulig sa ila kag subungan sa mga pasahero sa mga dinalianay bala nga sitwasyon apang after what happened or after sining natabo dako man ang epekto sa ila biyahe ang iban do nabasahan gani naton dito sa may mga comment section man sa post naton nga do nagamay ang pagsalig dira especially ning mga ginikana naghambal sa ila mga kabataan nga estudyante nga hindi ka na mag-rider hindi ka na magpabook man sa rider nga makita mo dira sa Facebook bangod man sa natabo Bombo Cham. So, dako ang epekto niya man sa mga riders community. Nga abi maglabot sa punto nga mo sina kay may sawa man sa Bombo Pauline? Mo ginaguro ng mambal hindi siya kontento kay depende na siguro sa tawo Bombo Cham. May sawa ka na mang karay-kay kapag idasang iban kung tinarimalasop nga buhi mo?
Nagami ang bali nga gusto man lang tagani guro sang customer sang victim bumbot siya magpakita sang kindness or kamayuhan sisi ka pareho niya bay mo to mag-offer abi to sang burger galing kay do na misinterpret bala bumbot siya pag-apresyarya nga ti siyempre ginsaligan niya nga sakyan niya padulong sa iya nga destinasyon pag-abot dito ti basi kon pag ano man pagpakita man nga gina-apresyarya lang ati basi way ka pa na kapamaho ari burger burger ka sa akin mga maamo na bla oo may normal man siguro kasi iban nga mga pasero for example gatag kada bisang tip mo hindi lang sa mga riders ni nga ano mga delivery or food delivery lain guro yaya sini nga interpretasyon ganyo ko to burger luyang siguro sa ako na Ang depende sa tao, mo nang ginambali nang hindi man pag-generalize ang sitwasyon, bumbot siya. Pero iban do ang, kumbaga, do nagsugod or na-stereotype na bala, bumbot siya. Kaya mo giman na mo, kung iban pangkahambal na lang para mahalong na lang, malikaw na lang, doon mo na bala ang kung may sitwasyon. Kung may tao nga pakita sang kaalwan sa imo or kindness, hindi mo na iya pag-misinterpretar nga naluyag sa simo. Unless stated, doon mo na bala kung ba siya. Oo, kung amo na yung pag-interpretar mo, kag bugos kidya si imo, sini nga paminsaron, nga amo sinang imo, sini nga interpretasyon, pagprangka kasi iya sa tawo nga na, kung hindi siya, way kami mo, kag isa pa, bisa na prangka ka na, may sawak ni mo ya, di blabong bupaw. Amugid. Na ano ka na, kumbaga kasado ka ng butslingon, kontento ka na kung anong may ara ka bang batsyam. So, amo na ang basta. Pag rider, mula na yung side hustle. Mula na yung sideline. Pati sa mga muna, mga sideline ka pa mo yan. Pero amo na pang batsyam, sa bahin man niya sang LTO bilang licensing agency, amo di subong ang ilaman nga obrahon nga proseso. So we'll see man sa mga paobrahon man nga maimbestigasyon diri sa kapulisan, sa mga or sa mga concerned man diri nga mga government agencies, bombatsyam. All right. Sa apiyak nga bahin, sa may talatapan sa gihapon sa LTO, nagapadayon diri ang Road Safety Awareness Month diri nila bangod humalin ini sang Lunes, Mayo 19, tubtubwas nga adlaw 23, nagapatigayon ini sila sang Road Safety Awareness Month. Bombotsam sang Lunes, nagpatigayon ini sila sang motorcade. Sang Martes or sang Tuesday, May 20, nagpatigayon ini sila sang seminar training para sa mga motorcycle rider. Hasta kahapon sa adlaw. And then sang hapon, nag-conduct ini sila sang road safety training para sa mga accredited driving school naman. And subong adlaw, gintambungan ini sang mga public utility drivers. So ato to kagina ang mga nagkalain-lain nga mga transport cooperatives, ining mga drivers sa mga bus, bala bombotsam, kag pilaman ka mga public utility drivers, a good man nga madiscuss or mapatpat man sa ila dugang ang mga traffic laws and regulations sa ginapatigayon man nga lectures sa mga driving educators or lecturers bombotsam sa nagkalain-lain. So halin to dito sang Lunes hasta sa subong adlaw may nagkalain-lain man nga mga lecture ang ginpatpat sa ila depende sa kung ano man ang recipient or kung sino man to ang mga nag-attend. So ginpabutsyag man diri ni Attorney Joshua Giduspan nga kinanglan nga iseryosohon ang amo sini nga mga bagay, ang mga pag-edukar sa mga drivers bumutsyag kung hindi instead nga ang bagan nila do ka ironic bala bombotsam nga instead nga ginapatigayon sa mga road safety awareness month, instead nga magbuhin mas nagataas pagid ang numero sa mga involved sa vehicular accidents ako sa road crash accidents man bombotsam. So ang ginaobra diri nila amo ginang sulit-sulit safety awareness bombotsam pagataas sa gihapon ang gina-target nila kay every year 12,000 deaths per year nga involved sa vehicular accident sa national na nga level bombotsam. Pero sa ang ginaano nila ginaayo nila kung tani manubo-nubo ang iniman nga mga numero. So amo to kagapon napatpat man ni bombohana nga ang nagapangunagi diri nga rason is ang recklessness. Wala bala
pagusto lang ining mga drivers nga mag-atare sa dalan, badasig ang pagpadanilagan, mga hubog or wala sang helmet. So amo ning nagapanguna nga rason. So hambal diri ni Attorney Joshua Geduspan, hindi man pwede nga law enforcement lang ang obrahon nila or ma-enforce lang sila sa mga laws and regulation. Bombocham, dapat updan gid ini sa pag-educate man sa mga drivers or either way, hindi man pwede nga ma-educate lang sila kag wala man ginabakapan sang law enforcement. So dapat tandem ining duwa nga may ginapatigayon nga law enforcement sa ila bahin sang LTO and at the same time gina-educate man diri ang mga drivers nga amo ganing dako gid nga importansya diri nga kung hindi ni gani mag-attend ang mga drivers do mga basic learnings lang kun tani ini nila nga nakita kada gani nga video diri Bombocham sa may Facebook or sa social media nga naga-drive ining nagsugat anay ang duwa man ka mga salakyan. So kung balaan mo gid bala kung aware ang driver kag kung na-educate ini siya sang insakto man sa mga driving lessons or sa mga lectures Bombocham, mabalaan niya kung saan-o or diin makadto or mapundo ay na-educate siya or napaidalom siya sa mga example theoretical driving course Bombocham. Pabati bala naton ang aton nangin interview kay Attorney Joshua Geduspan, ang Regional Director sa Land Transportation Office 6. Well, ang aton nga activities is a week-long activity actually. And nag-start sa Monday with a motorcade, road safety motorcade. And sang Tuesday, nag-conduct kita sang seminar training for motorcycle riders until kahapon. And sang kahapon, nag-conduct kita road safety training para sa mga accredited nga driving schools. Subong adlaw, this is intended for public utility drivers. And tomorrow, this will be culminated by a mass. May ara kita mga subong, no? As we speak, nara kita nga mga traffic laws and regulations, mga special laws ang ginapatuman naton sa dalan. May mga ara kita nga may mga road safety kita nga mga lectures sa aton nga mga drivers education center nga lecturers. No? So amo na ang aton nga basically ang aton nga paundan sa aton nga activities for this week. Different per day sa mga recipient? Yes, different per day, no? Di ato ya sang 2 days ago, no? Para to sa mga motorcycle riders, subong ya para sa mga heavy vehicles, mga trucks and buses. Well, we have to be serious, no? We have to be serious in our commitment. No? Kaya kung hindi kita serious sa atong commitment, this volume, this rise, no? Kita gina-strengthen na natin law enforcement, gina-strengthen na natin driver's education, but ang atong pamangkot na aga taas gyapon. So kung silingon, masiway kita may ginaobra, we're not doing enough. No? Or if we're not doing enough, we do not care enough, no? To curb recklessness on the road. Amo gina no, ang akon makita for the past few weeks or past days, ang dako niya contributory factor for the rising vehicle accidents is recklessness, driver's discipline. Amo gina yang dako nga rason sila dara. Kuno no, gina-strengthen nato ang atong law enforcement actually sa our program ni check. Sa law enforcement, may mga nighttime activities kita. Hindi man pwede nga mag-law enforcement kita without educating the motorists. So dapat tandem sila. Tandem ang law enforcement kag ang driver's education. Pwede kung manakop ka lang manakop, kag-why ka mag-educate, why man kulos, no? Kag kung educate ko lang educate without enforcement, hindi sila mapersa to follow the law. Well, kami, no? By strengthening law enforcement, gakadto kami sa mga kabanwahanan. Atong Driver's Education Center, gata kita defensive driving seminar. Gata kita gina-open nato sa tanan, no? Companies, private companies, government offices, no? Schools, private subdivision. Tanan, no? Tanan nga request gina-cater naton para nga information drive naton it will be massive. Bombocham si Regional Director sa Land Transportation Office 6 na si Attorney Joshua Geduspan. Amo man nga aton sining ginapunto gani diri Bombo Pau, no? Drivers discipline kag responsibilidad
sang isa iya ka driver nga dapat maintindihan ining mga traffic laws, traffic regulations, mga traffic ordinances, no? Or in general basic rules sa aton sini nga mga dalanon para nga makalikaw kita iya sa disgrasya sini nga ginatawag. But kung makita nimo gani dire sus pinakasimple na lang iyang no parking sign, ginaparkingan pa mo, no unloading and loading ang ginahimo sini nila iya dira pa sila nagapadulog kung may ara man sang signage nga this area is for loading and unloading only. May ara na nasugpon sa dalom dayon nga hindi lang gid ko After this point, specific gid, pero no waiting nang nakabutang dira. Pero sa gyapon sa bahin iya sa mga public utility vehicle drivers no? May ara Bombo Pauline na ginahimo nila mini terminal. And ang worst sa mga minibus, as if nga daw wala sila sang ginatumod or ginakabig nga loading unloading area kay bisan sa tunga sang dalan. Kung magpundo sila kung may makita sila nga pasahero, dira alas lang pundo gulpe. Isa ina sa mga posible magtuga sang pagbungguanay man or vehicular accident. Kung hindi man, ti makatuga sa pagpugok sa dalagan sang trapiko. That is why nga ang disiplina sa mga driver amog kuntani ining labing importante gid. But hindi mo naman kinahanglan nga disiplinahon pa sang LTO enforcer or sang Traffic and Transportation Management Office enforcer kung responsable ikaw nga driver. Ibla mong bupaw? Amo ning amo subo-subo Bombo Cham kay hindi lang kita makasiling nga mo malaw na makita kundi everyday kung naga-commute ikaw makita mo nga mga scenario bala sa dalanon nga kung bisan mahambal bing mga driver sig lang man mapundo ka makuha sa pasahero makita mo kung nga bisan mahambal di ang mga public passenger assistant officer o kana mga drivers Bombo Cham nga sig lang man dali alang da ako sige dali alang da mamis saka dayon do amo lang na bala umbra lang na sila or mga indisiplinado lang na sila Bombo Cham kung may mga traffic enforcers nga nagabantay sa dalan nga makita nila nga masaway sila pero well in fact kung wala Bombo Cham nagapundo sila sa tunga sandalan hindi sa designated area nga may loading and unloading area or kung maparking man kag mahulat-hulat danay sang pasahero. All right. So man na Bombo Cham ang mga kabahin man diri subwas ko may patigayunon man diri nga misa ang Land Transportation Office kag padayon man sa gihapon ng ila diri nga kampanya subong pa nga nagadata ang mga vehicular accidents sa dalanon. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kida Bombo Pauline Piliora. Balikan ko anay ang sa rider. Sa aton sinikaron iya nga mga kabumbo. Tonoy, ano man yang nagsulod sa imo sini nga paminsaron, hindi lang ya kay imo sini kaugalingon ang imo nga ginhalitan, bangod sang imo sini iya nga tugots, pati iya ang mga rider nga nagapangabuhi sang eksakto pinaagi sa amo sina iyang nakita nila nga propesyon or nangin trabaho sini nila hinalitan mo imo kay damo na subong ang nagadua-dua bangod sa sining ginhimo mo. Kag subong nga tsimpo nga daan nga ti grabe ang pagpugok sa dalagan sa trapiko, sitwasyon diri sa bahin sa syudad sa Iloilo kag bisan diin ka man lang. Isa ini sa in demand nga means of transportation ang pag-angkas sa motorsiklo. Kaya gamay ang motorsiklo, makamaneuver ka, makalusot-lusot ka.
Ti in demand ini kuntani galing kay bangod sa imo nga kagaguhan kag kamanyakan hambalon ta nagidlang. Damo iya sang napiktuan sini nga pala nga buyano. Hasta nga naglabot na iya sa punto nga ti istriktuhan kamo abi karon sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Pero tinaghambal man sila nga sabahin sang kulurom. Why naman sila sang authority dirati? Istriktuhan kamo bi karon sang Land Transportation Regional Office 6. Oh, pasalamat na lang kamo gani kay ti mainintindihon ang regional director sang Regional Office 6 sang Land Transportation Office. Makahangop sang inyo siniiya nga sitwasyon sa subong nga mga panyimpo. Oh. Tinagpadala-dala kay imo iya, tunoy, sang kainiton sang imo sining lawas. Oh. Tikon amot sa amo kung tani ito tinutuyo mo para why ka na lang narimalaso, tanigin dulong mo na lang sa direkta. Pagtapos mo dulong direkta sa iya siniiya nga destinasyon, palipod-lipod ka to kung sa diin man dra gusto mo, kag mag-selfie, amo na lang tani ng ginimo, why ka pa narimalaso? Bala mo ko na namin ko nga selfie? Sindihan mo na guro, ako na nuna. Ti kunti nahalitan pa ya karon ang mga riders nga matarong sini nga nagapangabuhi pinagi sa amo sini karon iya nga motorcycle taxi nga sistema. Sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi na paghulata nga may masugata kada nga makakilala si mo nga rider man kay panigurado, no? Galain gini subong ang ila nga buot si imo. No? Surrender ka na kadto ka sa pulis. Hindi gani mangita ka sang maayo sining abogado. Or kung ano sining pinaka maayo sining himuon mo is that nga pangayo kasang pasaylo sa 19 anyos to nga tuyo mo mulistyahon o galing ti depende na sa ginikanan basi makita ka to sang ginikanan di damukol ka man bla may lang kung damukol lang magyan mo. Sa piyak sining nga bahin sa mga driver naman sa public utility vehicle, hindi man tanan, pero ambot nga may ara gidya sang kasubong sina, no? Nakahibalo man kita nga ining mga nagamaneho sa nga di pampasahero nga salakyan, sakon sini iya nga pag-insindi bilang ila sini nga palangabuyan, dapat ang ila sini nga driver's license is professional. Kung professional driver ikaw sa aton sini nga mga kabumbo, mas may malapad ikaw nga paghangop sa mga traffic rules, laws and regulations, lakip ng ordinance. Pero sandig sa eksperyensya kag subong man pila ka mga nabaton manaton nga reports. May mga driver gidya hilabi pa sa bahin karon iya sa mga minibus ni Blau kay ti dagko sila nga daan mo. No? Daw kasubong iya nga daw sila ang hari isang dalan. Nga nagapinagusto sila kung din sila mapapanaog, kung din sila ya mapundo, mapasaka sa pasahero. Ti abi anay ganin naton, may mga designated loading and unloading areas sa dire. Sa palibot sa syudad sa Iloilo. Kung hindi ako magsala, di ba may mga pavement markings na dira? Nakapaminta ang Sadtuanay Public Safety Transportation and Management Office. Subong traffic or Transportation and Traffic Management Office na? Or basi why man sila makapaminta pa? But just the same sa aton sini nga mga kabumbo, mayara sa gihapon nga napang-install nga mga traffic signages. Ang pamangkot sinadriti nga wala gina sunod sining mga
public utility vehicle driver. Oh. Nga daw kasubong iya nga nagapawala lamang ini sila. Nahibaluan man na nila, pero maskin pili nila nga magpinagusto, ti. Magpinagustuhan na lang kita sila diri karon sa aton sini nga mga kabumbo. Paano na lang ang sitwasyon sa trapiko tadihay? Oh. Magluwas sining mga dalagko nga salakyan, isa pa gid ka problema naton, Attorney Didoy Hidos-Panser, ining mga e-bikes, e-trikes. Oh? Ngati daw kasubong iya nga silaman ang segunda mano nga nagapanag-iya sa mga dalan diri sa syudad sa nga Iloilo. Oh? Ti diriya hindi naton ini mambal nga may mga driver's license hindi sila. No? Kaya mga e-bike driver, as long as kabalo ka magpuga sang throttle dira sineng e-bike or e-trike, ti pwede ka na nga magbiyahe. Oh, why man ni sila prangkisa man? Ti masami pa ini sila banwa sa fast lane nagaagi. Ti why gani guro kabalo ni kun anong fast lane? Nga ginatawag sa aton sini iya nga mga mayor nga dalanon. O katulad lamang sila ora, oh. Di bala kon fast-moving vehicle ka, diri kaya maagi siyempre sa left lane. Kung slow-moving vehicle ka, sa right lane ka. Gilan tawa bala mga e-bike, e-trike ko? Por Diyos, por Santo. Tapos kung mabungguan mo, masapdingan mo, ikaw pang damo, bukol. Oh? Tilan tawa bala sa aton sini nga mga kauturan. Hindi man niya siling ginadumilian o hindi naton gusto ini sila. Nga makita naton sa mga mayor nga dalanon, ang aton lang sinadri nga i-regulate man sila. Kag hindi kung tani ni gani i-advisable ining nasambitan sini nga e-tricycle or e-bike sa aton sini nga mga highway. Kay ti mahinay ini sila iya magdalagan. No? Ti bangod nga mahuyang man ang political will sang aton sini nga mga opisyales, hamakon mo nga daan from tricycad nag-evolve sa e-trike driver amo na ning ginapasada karon ti alang-alang mo na dumilian da karon wadaan ka butante. Oh? Sa aton sini nga mga kabumbo. Amo niyang mga problema naton sa dalanon nga dapat ma-address ini. Kay kung pabayaan lang kag ikonsiderar or managitlon lang ang aton siniya nga mga opisyal sa gobyerno, mga ahensya sa gobyerno, mga heads sa ahensya sa gobyerno, no? Expectaron taman sa gyapon, no? Nga padayon nga magasaka ang numero sang disgrasya sa dalanon. Oh. Pero ang punto sini balabanwa, akon naga-disagree gid ako nga ang Pinoy, particularmente ang mga Ilonggo, ang mga tunto kag salawayon sini nga klase isang tawo. Naga-disagree gid ako sila diraya. Oh? Pero kung lantawon sini nimo banwa, bisan sino man guro, ipadala nimo sa iban sini nga lugar, ang implementasyon, ang enforcement sang ila sini nga mga traffic laws, regulations kag mga ordinansa sa ila sini nga lugar, grabe to yang pagpatuman or strict to yang enforcement. Oh? Kung ikaw nga Ilonggo, ari ka sa syudad sang Iloilo, kay kumo layo pa ang pedestrian lane, kung diin ka lang tuya nga pwede katabok, bisan hindi pwede, tabok ka lang tuya kay ti mas conveniente kaya dito mo. Mas hapos para sa imo. Tapos pagtabok mo, kung
masaplidan kada sang salakyan. Ti driver ang may sala eh. Di ba? Pero kung ang isa ka Ilonggo, isa ka Pinoy magkadto sa iban sini nga lugar, sos Maria kagusip, ginhawa man sini nila iya katihin-tihin pangita kung diin to pwede makatabok ka may pedestrian lane kag dito man magtabok. Kung wala sang pedestrian lane kag mayara sang overpass, isa ka sa overpass bisa nagangot-ngot ang gout. No, bisa banog ang rayuma. Saka sa overpass, kit hindi pwede katabok tuya sa dalan, sa iban sini nga lugar. Ti why not nga ang kasubong sina nga mentalidad? Hindi naton ma-apply diriyaw kung sa diin kita naghalin. Say maswid sa mga driver. Sa aton sini makabumbo. Sa iban sini iya nga pungsod, no? Kung makaangkon sa driver's license ditong isa ka Ilonggo, isa ka Pinoy, di kon may no parking area, why ginato sila yung nag-park? Oh? Why man to sila iya sang ginatawag sini nga kita mo na gani nga 3 segundos na lang nabilin sa signal, ano na gani? Traffic lights. Mga 100 metros pang distansya mo, padasigon mong dalagan sa imo sinisalakyan. 50 metros ang distansya mo, nag-yellow na, botsilingon, preparing to stop. Pero ang paghangop mo sa nga yellow, iyang traffic lights, nga kolor, is drive faster. Tikot sa iban kaya nga pungsod. No? Bisan, 5 seconds, padadakagang distansya mo sa interseksyon, duwa na lang kadupa, pundo kay. Oh, sa aton sini nga matag palamati. Ti ginatungdan man sang LTO ang ila sini katungdanan to educate and to discipline sa mga driver, pero ara gid ako ara gid sa driver. Sa tawo gid ang diferensya. Oh? Sa tawo giyang diferensya. O kag diri ang mga Pinoy daw ang ila sini nga pagrespetar sa layi, daw makabig naton iya nga hilaw malasado, hindi kay luto. That is why nga ti isa man ini siguro sa mga rason kung nga mataas iyang numero sang nagaluntad sini nga vehicular accident diri sa may area sa Western Visayas or sa pangkabilugan sa pungsod na Pilipinas. 41 minutos na nakaligad sa takta nga launa. Dugang pagin sini nga mga balita kag impormasyon sa aton sini nga pagapangalagad, istoryahan ta mga balita sa patrol with the Bombo Jomar Villa. Sa aton sini karon nga pagbalik diri Banwa, istoryahan ta ang LTFRB nagtuad nga hindi sila madali-dali kuno makahatag sang prangkisa sa mga motor taxi o kung sa sining mga riding nibla nga mga sahi sang plastada sang palangabuyan, no? Kag lakip na sila diri karon sa aton sining nga mga kabombo, iban pagin sining nga mga balita kag impormasyon sa aton man sining nga pagpangalagad, tutukan ta pagbalik sa Bomwanay sa udto matapos sa bila ka importante nga mga pahibalo. Ilonggos, get ready! A new flavor is about to take over the local scene. Introducing Panay Craft Beers Brewery, your soon-to-be favorite destination for bold, handcrafted beer. This isn't just another brewery. It's where passion meets creativity in every pour. If you're ready to explore unique blends, Panay Craft Beers Brewery is about to raise the bar. Located at Plazuela 2, Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 18 to 24, 2025.
excited as always. The Retro Band is full of it. Bangod sila na talana nga maghatag sa inyo sang isa ka exciting nga musical show sa ining nga weekend sa Concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 24, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka magamatahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente o on the bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Para sa inyo, ini ang favorite spots ng mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag baglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para maging safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kagasto gid bless sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para kaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 46 minutos na nakalikad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto. Sa gihapon kaupo nimo Bombo Chama Blanco Hover. Check ta si Bombo Jomar Villa, may kantanan sa pahayag sang LTFRB. Nanungod sa sining paghatag sa prangkisa sa mga motorcycle, taxi balang ati of which amo ni karon ang isa sa mga in-demand man nga sahi sang means of transportation, hindi lamang kay diri sa pungsod Pilipinas, particularly sa bahin man niya sang syudad sang Iloilo kag probinsya sa Iloilo, pero madugay na ini nga naga-exister mo, no? Sa aton sinimatag palamati bangod kay Gen Z millennial na kita subong sa aton sini nga mga kauturan. Sa una tawag sila balabal malang subong ti ilo rider or taxi driver o taxi driver or ining sa aton sini nga mga kabumbo ining ginatawag sini nilang taxi motorcycle, no, or motorcycle taxi.
For that matter, sa aton sini nga mga kautulan. Bombo Jomar, sa report, please go ahead. Ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board Region 6 nga hindi dali-dali no nga matagaan sa nga prangkisa ining mga motorcycle taxi no kun ining mga nagabiyahe gamit ang ila sining motorsiklo kun nagapamasahero. Bumutsam no kay Attorney Salvador Jun Altura, ang legal counsel sang LTFRB Region 6 agin pahayag nga kinanglan pa ini no sang madalom kag made aid sini karon nga pagtuon bangod nga isa gani sa gina-considered sini no once nga matagaan sa nga mga prangkisa kun prangkisa ining mga motorcycle taxi no tiginalantaw sini nga may mga epekto no sa iban sini nga mga transport sector no kangay sini sa mga nagabiyahe nga daan no nga public utility vehicle sa aton sining susyudad nga ti makabig naman silang kompetensya sa dalanon amo na nga diri no apisar nga may pila naman ka pagtuon nga ginhimo ang technical working group no amo to na mention ni Attorney Altura sa dablag lang nga may ginpatigayon na ning pilot testing no sa pila ka bahin diri sa lugar sa Pilipinas agod nga lantawon kung anong epekto sa komunidad sa sining mga motorcycle taxi. Babutsam galing ti isang natapos na ang ining ginpatigayon sining pilot testing. So do na anad no do gin himo na lang pangabuyan sang iban sining mga motorista ang pagbiyahe diri sa aton sining mga kabombote. So no, sa natungdan mangin na legal gid lamang ang pagbiyahe sa sining mga motorcycle taxi kung i-amend ang ining section no sa idalom sa Republic Act 4136 sa aton sining mga kabombo kun ining Land Transportation and Traffic Code bumbutsam kun i-amend ni siya no so that's the time nga mahimo nga makabiyahe no kag i-include abi ining mga motorcycle rider nga maka-pick up no sang pasahero kay original nga gin papanaog ining kun gin patuman ining laye ang purpose ko lamang sa sining mga motorsiklo amo ang for personal no nga service ni bumbutsam may ari man nagabiyahe pero ining mga delivery rider bla no mga food delivery rider tibay ara ni sila ya prangkisa magluwas niya sa mga rider nga tinagapamasahero bumutsap amo na sila ang ginakabing kolorom suno sa natungdan. Aminado man ang natungdan diri nga diri sa aton sa Iloilo di na madula apisar nga may ara niya sang mando no ang LTFRB nga ginakabig ini sila nga kolorom pero hindi gid malikawan no ang iban ti nagapamasahero especially sa bahin karon sa mga kaprobinsyahanan sang probinsya sang Iloilo bangod ini sila ang ginakabig na nila nga mode of transportation no sa mga daw nila nga kinanglanon makadto sa syudad o kon sa may probinsya man sang Iloilo. Arimla no ang kabahin sa pahayag ni Attorney Salvador Jun Altura, legal counsel sang LTFRB 6. Very convenient and needed the mode of public transport but is actually illegal at this time. Okay. Ikaw pabor ka man nga i-grant na lang na ang ila prangkisa kung na-favor man be? Ito na lang kada mas dalan? Amo na gani, hindi naman gar, pero of course there is supposed to be massive consultation man kay kung araan sila sa dalan hindi tagaan na sila prangkisa apektado man na yung iban nga may prangkisa man nga sa dalan. Kompetensya. Kompetensya man ni sila mo. So, hindi man ni siguro madali-dali nga mapasar ang polisiya o regulasyon. I see. Okay, so at least anong bintaha gid kung may franchise sila ni Taniao? Kung may prangkisaya kundi hapos do monitor ka amo lang ni mga plate number amo lang ni ang legal. Mabalaan sa amon di ma-account sing gusto kung pila sagang excess da kolorom gina kundi maanong man ma-regulate mo sing gusto pero kung ang kabayan sang payag ni
Attorney Salvador John Altura, Legal Counsel sang LTFRB, Region 6 Bombocham, kay sa part karon sa mga motorcycle rider, dahil sa aton sa mga kabumbo daw umpisagid ni sa iban sining bahin sa Pilipinas, sagin obra sining nga pagtuon nga kung anong mangin epekto sa aton sa sosyudad once kung may ara ni sang nag-exist abi nga mga motorcycle rider. So pisasad to after sa pagtuon nga kung tani hindi na sila magbiyahe kay tiway na butang ito sa under sa Public Act 4136 nga magbiyahe ning mga motorsiklo, pero ti amo na nang ginaandan sang iban kag subong ti pati sa aton diri sa Iloilo amo naman na nang ginahimo nila Bombocham kag kung i-enforce gid sang LTO ti mahimo gid ini sila nga madakpan kung mapamatud-an nga ini sila nagabiyahe ang ila sining ginadala sini nga motorsiklo Bombocham ti ambal sang LTFRB kung amo gyud man natin medyo mayawan-yawan guro ang LTO kay tis kadamo sa nagagamit sa motorsiklo, especially sa may probinsya sang Iloilo bilang mode of transportation. Bombocham ti nga gani na Bukaran niya? Ti na Bukaran ni natabo man ni sa Utonto. Bangod sa sining rider nga tinatukiban nga way ganito ya sa grupo kag muna kay kun may prakita may grupo man pero gin disown lang siya kay siyempre hindi na mayo ginimo ya mo. Bugin cake siya dugin cake siya muna do personal na lang. Pero kung amo na kung regulate ni kay kung may ara na kung tani nga mga prakita ni ay gid tani ni matalupangdan kung way lang to sa nagtuyo nga manghimulos. At yan mo nang gid na dugin na tulod karon ng birthday ni sa rider kay iban sining legit rider do nadalahig na. Akin na to kiban. Tiyan mo ginangwa niya? May mga grupo ni sila, may mga picture na nagalinapta sa social media mo nga ti kung gusto man nila kung makita personal amot na kung basta mga musta sila Ti mas mayo kung i-share man nila ang mga details magluwas abi sa iya sila nga pangalan kung sino pa gina nakakilala sa iya, i-share nila ang details kung ano nga sahi isang motor. Tapos iya sini nga plate number para nga likawan na ni. Ti ang nakita to gani may dashcam do white to nga scooter. Ang ginadala sini nga motorsiklo. Amo nang ko maglantaw do PCX to do PCX no. Di lang gid ko sure basta do amo nang pormada niya. Anyway, amo na gani ambal ni Attorney Altura, sikat man lang ni kay na-adapt na sa ulihi diri sa syudad mo sa mga highly urbanized na city. Pero usang unaya sa mga kabanwanan nag-exister na ni Bumbo Jumar. Ginpasosyal lang niyang tawag nga motorcycle taxi. Pero dito sa mga kabanwanan habal-habal ni habal-habal. Butang ta kun may operation gid man ang LTO guro maayaw-ayawan sila guro kapanakop sini butang ta kun hugton sige ban sini ginadala na sa mga kumahan mo. Ting LTO do dram lang astas banwan di naman tus la ka pa uma-umato gid. Turtaklas la tus bukid be. Kung sa ano pa bala konsiderasyon na lang na kagti maayo man ina kag tawag naton bala Bumbo Jumar disinti man nga sahi isang pagpangita sang palangabuyan. Kag magluwasin natin dako gid ang bulig in terms sa mga emerhensya. Kisa magkulukotoy-kotoy la chan mo ti diretso to ospital. Sakay sa balabal Sakay kada sa balhabal, iban ganin ni isa ka motor do tag 8 tag 7 ang kas na mo. Talong ka sa ospital din nga ospital, basi kung niapit ka man lang da sa emergency clinic sang MDRR imo da sa inyo lugar kag malon ka lang dali lang kay wala sang available nga doktor. Kung bata bi balibaran ka lang nga wala kami sang available nga pediatrician. Ti mano ka? Ati amo na do kalaway man motor nung pakadto syudad.
Tapos, kita mo sa ospital, tag 3-4 kabilog ang ambulansya. Suguon ka lang yung mas mayo pa, ikarga mo na sa imo sini nga salakyan nga pribado. Oh. Kaya mo nang nakita dre, no? Kag gabay pa hindi naman pamarisan eh. No, sa aton sa nga mga kabombo, may mga istorya gani nga batian taman si ban sini nga pasyente nga gindala kuno sa district hospital bisan bulong sa sakit sando ay sa ginhatag. Bumbutsam. Asa mo na mga mga circumstansya lang ti maobserbara naton sa bahin especially sa mga probinsyahanan kung sa dinti makita kung ano ang importansya man ang mabulig man sa sinig mga motorsiklo nga tiyan mo na ang isa sa mga mode of transportation sa pila ka pumuluyo. Bumbutsam. All right. Ini si Bumbo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bumbo Radio Philippines. Basta radio, Bumbo. Salamat gid na Bumbo Jomar Villa. Ti sa aton sini nga mga kabumbo, mayara man sang ginatawag sini nga mga nagakaigo gid nga pagsulundan nga kung iamyandaran ini ti sandig sa layi damo apektado, damo ang mangin illegal. But amo kung tani ni ang pinaka-conveniente man nga means of transportation, ilabi pa kung nagadali ikaw sa aton sini nga mga kabumbo, no? Pero abuta nga ginalaktan gid sang iban sang hindi mayo nga buluhaton. Ikunti imbes nga ang iban sini may disinte na iyang palangabuyan, ibangod sa sala sang iban sini nga tawo, nadalahig sila eh. Pero madamo man kita sa mga rider nga kilala nga mabuot, husto, kag hindi man niya tunto nga say isang tawo, mga masaligan man Kaya siyempre, sa aton sini matag palamati sa kasubong sini iyang palangabuyan, isa man sa mga kinahanglan naton dre ang salig man mo bisan hindi pagani naton kilala or isa pa lang kabis naton iyang masalapuan ini siya. Ti amo na dulong yaman ka sa imo sini nga destinasyon, ilabi pa sa disura sang kagabion or kagahon, ti gagarisgo man ini sila sang ila sini iyang kabuhi mo. Kay way man sila iya kay balo, kung ang ila sini nga pasahero mapadulong lang yun man or base may malain man nga buko, no? Nga kung iagi to sa maligwin sini nga lugar kag tutukan man to kag holdapon man ti. Sa aton sini mga kabumbo, malain man sa bahin sang mga tao nga nagapangita sa insakto, patas nga pala nga buyan nga wala yan nagapang lamang-lamang sa iya sinisig kapariyo. Pero do kasubong ini nga balay sang subay nga ginukay bangod gid lamang sa sining kontrobersiya kronon isyu sining rider nga niyo. Noy, no? Tiko na ko sa imo, sus. Panago ka na lang gid sang minatuod. Kay kun may makasiplat pa si mo nga makakilala si mo da, sus hindi lagi kuya kapasalig kag wala ko man gina-encourage nga anong himuon nyo sini. Ang akon sinadriya nga encourage sa inyo kung makita nyo ni siya nga nagalabay sa inyo sini nga lugar, isugin nyo dayon sa mga barangay official ukon sa aton sini kapulisan. Para nga dakpon ini siya o kung anong proper nga disposisyon sini sa iya. Kag mapunggan nyo man nga base kung makasangat ini siya sa iban nga lugar kag may makakilala to sa iya, kag kung ano pang buhaton sini sa iya. Pahilayo lang. Standby na sa kahapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Hoover nagabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bumbo Radio Philippines. Basta Radio! Bumbo! Kung sa imo pagbugtaw,
Magpalanakit man lang ang imulawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpataman. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Atensyon sa mga mahilig magamit ng aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon. Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasi ng payment information halin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo. Plus wala di Iloilo. Billboard of Activities for May 18 to 24, 2025. Excited as always. The Retro Band is full of it. Bangod sila na talana nga maghatag sa inyo sang isa ka exciting musical show sa ining weekend sa concert at the Plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Mayo 24, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswalan di Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa masuki sang plaswala di Iloilo. Sa Mayo 25, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa El Puente o kon the bridge sa among adlaw, alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts, dako man o kun gamay. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasuelados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level,
Tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pag sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga magamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang purungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tawo pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa, lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari
altar servers kay iban pang miyembro sa simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imong cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. Kumusta ka mo? This is Tita Regine, nag-aabi-abi sa inyo. Welcome diri sa kahapon lamang program. It's the 22nd of May, 2025, Huwebes. Kita nga adlaw sa mga naga-rosary dira. Luminous mystery kita today. So sa nga hapon, dali kita sa pagdulong sa inyo. Pagbasa na naman sa mga kasaysayan. Kung sa diin, we are going to get encouragements, motivations, inspirations, and of course, entertainment. Gani sa may ara man dira nga luyag man nga ipasakop diri sa kahapon lamang program. Who knows, basi kamo ang mapilian bilang aton nga winner. We have winners every week nga nagabaton sang 1,000 pesos nga cash. So very simple lang gid ang inyong himuon. Sit down, concentrate, and recall kung ano nga mga inagihan ninyo sa kabuhi ang hindi nyo gid makalipatan kag no may something gid nga ginbilin sa inyo that is really also worth sharing sa aton nga matagpalamati. You write that down and then you email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga sulaton, ilabi na gid sa mga seniors naton dira nga in their free time, luyag man nga magpakigbahin diri sa KLP. Sige, luyag sulat ha sa inyong mga istorya and then ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Hindi gani, ipadulong. Kung sinong inyo nga pwede nga malihog dira ang magdulong para makalabot diri sa akon nga mga kamot. Well, anyway, we're all set. So welcome everyone. Alin ang aton nga song para sa inyo from Princess Valles, Taken as a Crush. Good afternoon, this is KLP. Kaupo ninyo si Tita Regine. Ako'y nag-iba na puno ng saya nung siya ay nakita ko. Nakapulong pula, siya'y astig pumorma, parang ang bango-bango. Nagkatinginan at bigla na lang akong nag-smile, ngunit na-conscious nung lumapit sa'kin at nag-hi. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush, taken as a crush. Sayang lamang pala ang pagpapaganda, hair ko ay financial power. Type na type ko man
man siya, di na ko aasa. Bagay man kaming dalawa. Tinignan ko ang kanyang Facebook pati Instagram. Ang sweet nila o di kaya sila nilalanggam. Di ko malaman kung ano ang mararamdaman. Tama na, move on na lang. Take a na si crush. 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 Nunood na lang ako ng K-drama. Sasali sa mga fun run at Zumba. Kakain ng fries, ice cream at pasta. Gagawin lahat para di siya maalala. Magsisipline at mag-e-enjoy sa bura. Sasayaw at kakanta. Gagawa pa ng tula. Take a na si crush. Take a na si crush. Take a na si crush. Take a na. Take a na. Take a na si crush. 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 Ngita ta iban nga crush, kay take na si crush, ang aton nga president nga crush. So ngita naman ta iban, alam mo pa mada, pwede nga makrushan. 19 minutes after 2 o'clock. Welcome again diri sa kahapon lamang program. Doing good? You're all relaxed? Sige chill lang kita. So sa nga hapon, sa mga seniors, sa mga suki natin dira. Hello gid sa inyo. Good afternoon. Sige, start na kita ha. Sa pagdulong sa inyo sa ating kalingawan sa sininga hapon, mga letters na palabot diri sa KLP. Ari ang unang sulat coming from Lavender Mom of 2nd District. My dearest, Tita Regine. First of all, I would like to greet you a pleasant afternoon, Tita Regine, and also to the listeners of your beautiful and relaxing program, Ang Kahapon Lamang. Dugay na tani nga gusto ko mag-share sa ako niya memorable and unforgettable experiences in life, especially about sa ako niya pagpamata. Ugaling, busy ako permi sa trabaho. Kag makulit, kag magahod pa ang akon mga chikiting, kag magagmay pa sila, Tita Reg. Nagapati ka man bala sang hambalanon nga kung ano ang ginpanamkunan mo, masunod man ang bata mo sa ginpanamkunan mo? Yes. Ang imo bata, sa isa ka baboy, para hibi man kuno, no? Parehos abi, no? Kung ginpanamkon mo ang imo bata sa isa ka baboy, para hibi man kuno ang imo bata. Kay ang baboy, di ba? Wala untat ang iwik. Ay, nalipat ko tani, Tita Reg. Ako gali si Lavender Mom of 2nd District. So, bale, this is my second letter. Ang first baby ko, Tita Regine, amo ang tsokolate. Ang akong nga ginpanamkunan. Kay daw wala ako pagtak-i kaon tsokolate adlaw-adlaw. Igo nagbata ako, brown complexion gid siya, Tita Reg. Like chocolate gid. Then, ang second baby ko naman, Tita, ginpanamkon ko sa sambag or sampalok, Tita Regine. Hay bisan malayo ang sambag sa balay, nagalakat ako para manguha.
Kag bisan dugay na nga nagkarahulog ang bunga, ginapamulot ko ako niya kag kanon Tita Reg. Maaslom pa abi. Doon ang galaway, gani kami dingo. Tapos na nagbata na ako Tita Reg. Color brown man siya do sa bag. Tapos para kaun, aslom pa. Tapos ang third baby ko Tita Reg, ang ginpanamkon ko sa iya, amo ang niyog. Ay, tinamit na yung niyog kay puti-puti. No? Halos adlaw-adlaw, gakaon ako niyog. Gaugtas akon bana. Ibisan mataas ang niyog, ginasugo ko manaka para kanon ko. Ang bata ko, Tita Reg, soltero na subong, mataas nga bata. Tapos maputi. Doon may pagkaniyog man, sabagay, no? Langkoy-langkoy, taas gid man ang mga niyog. So, ang pang-apat ko nga bata, abi mo, kung ano naman ang ginpanamkunan ko sa iya, tinapay, malang Tita Reg. Hay, ginaaway ko ang bana ko magpauli, nga wala dala nga tinapay. Tapos ang bata ko, cute man. Tapos syado kaprakaon tinapay. Tapos bisan bag-o lang kaon sang kanon, makaon pagid sang tinapay. Kung magbakal si tatay na sang tinapay, nagid ang damo, kay ginatago na ang iban. Tapos kita na manghud na, gakaon tinapay, mga gid. Kung hindi ka manghud na pagtawaan, hay, ginaagaw na tinapay kalibayo na Tita Regine. Te, ang manghud na, gadugsan, ay gahibi, kagaligid sa lupa, kay wala na iya tinapay mo. Ginkaunta na, kamagulang na. Tapos ang panglima ko nga bata, ginpanamkon ko sa luto nga kapayas nga Bisaya. Gagmay ina nga kapayas, Tita Reg, bisan ugtong adlaw, ay galakat kuya, mangita kapayas. Hindi ako mapahamtang kung hindi ko kakaon kapayas. Tapos ang bata ko bala Tita Reg, paborito naman ang luto nga kapayas nga Bisaya. Tapos ang pang-anom ko nga bata, Tita Reg, hay, sarisa or aratilis ang gusto ko kanon sa isa ka adlaw. 3 ka beses ako manguha sa risa. Namian ko magtulok kag magkaon sa risa. Kay pula-pula ang iya luto balahaw. Mabudlay gali kung kapanamkon ka, Tita Reg, kay hindi kagid mapahamtang kung hindi mo makaon ang gusto mo. Tapos ang bata, Tita Reg, ba pula-pula man daw sa risa. Tapos, hay, permiga pa naka sa risa. Ang ika-6 ko nga bata, ginpanamkon Tita Reg sa labanos, maputi pagid, no? Ang labanos kay maputi, ay, do sa hindi mapatihan. Sa nagbata ako, maputi ang akong bata, Tita Reg. Tapos ang balana ko nila, anong ginpanamkon mo sa bata mo nga maputi? Kambal ko sa labanos, Hambal nila, tingala manamon nga maputi, kay labanos gali, ginpanamkon mo. Kag ang pang-8 ko nga bata, Tita Regine, hambal sang bana ko. Ano nagkaon ka sang sungad sang baboy? Pagpanamkon mo, kay ang upper lip sang bata, Tita Regine, nagasaka pa ibabaw. Daw sungad sang baboy. Ay, ko kasadyaman Sili ko wala De, takong ka o yun sang sungad sang baboy Ano abi tita, kami nakita ako balang artista ngang iya ba gapasaka sa ibabaw. Di permi ko ginalantaw sus Tita Reg, nakasunod ta na ang baba sang akon bata sa baba sang artista nga ato. Ano kay namian ko magtulok sa baba ya kay gasaka sa ibabaw. Pero bagay man abi ato sa artista nga ato mo. Kag ang last, Tita Regine, ang pang-siyam ko nga bata, kulang-kulang 3, kag may isa ka dosena, galing anak mo. Ang pang-siyam ko nga bata, baling ako ng agot, mambal ko. Nalain gita na ini. Abi mo ko anong gipanamkunan ko, Tita Regine? Ang kagang bala, na nag-estar sa sapa. Kilala mo ina, Tita Reg, gapangagat man daw sa alimango man. Okay nang daw mga gagmay nga dasig magdalagan. Galing gamay lang tana, kag sa sapa lang ginakuha. Tinanamian kuya magkaon. Gadayaw ang akon bana sa akon, kay para kaon ako sang kagang. Hambal pa sang bana ako sa akon, Tita Reg. Saagi ikaw kaon kang kagang, basi daw kagang man ang bata. Nga parangagat. Hay.
To hindi mabatihan, Tita Regine. Ang akon bata, halin sang 1-year-old siya, dangat 4 years old, ay gapangagat permi sa amon. Gaagi pa abing kinadtana. Basta makaduot lang sa imo ang bakba na Tita Reg, kagto na gid ikaw. Ay, sa isa ka adlaw, may kapulo lang, may kagto na ako. Ginatampa ko ang buli na. Ang magulang na nga soltero, natak-an na, sasagi na gamit. Gani, ginatigan-an na, sang barakol. Te hadlok ma, hadlok mo palapit, manghud na sa iya. Tapos ang magulang sa iya, Tita Reg, palagyo sa manghud na, kay gahibi permi, kay ginakagat sang iya manghud. Tapos, sa nagkadto pa kaisa na sa balay, kinali lang, ginparapitan na, kaging kagat. Ay, hambal sa pakaisa na nga sultero, tunto nga bata jahay. Sakit tama kagat na. Sakit kagat na te. Tigi na pulas ng sampakaisa na, ang kinagta na sa paa na. Iyambal sambana ako sa akong Tita Reg. Amo na, kay ginapanamkon mo sa kagang mo. Wala untat mga gat na. Tapos nung 4 years old na siya, wala agawa pag mga gat, kay hadlok akigan. Pero lain naman ang gusto na. Ang gusto na, nga pangitaan tana ni tatay na sang kagang sa sapa. Permi, tapos hampangan lang niya, hasta mapatay. Ay takaan, si tatay na panguha kagang. Ginaaway na si tatay na Tita Reg, kung kaisa wala si tatay na gapuli. Gabi na kung gapauli, para hindi pagsugoon dakop sang kagang. Tita Reg, sorry lang kay may mga erasure sa mga sulat ko. Ikaw na lang bahala mag-intindi kay gabi ko ginsulat. Tapos kay dugay-dugay or dugay-dugay gamugtaw ang bata ko, kag ginapamangkot ako kung ano na sulat ko, Tita Reg. So hasta na lang diri ang akon malawig nga sulat. I hope nga nakalingaw man nini sa maukod ni mga tagpalamati isang imo matahong nga programa ang kahapon lamang. So thank you so much, Tita Regine, for reading my long story, and I hope that God will give you more blessings and good health. Bye-bye and God bless. Lovingly yours, Lavender Mom of 2nd District of Iloilo. Sa mga Iloida nga nakaagi pa mata, na eksperyensyahan nyo man ini, kag matuod gid man balang ako nanongin panamkunan ninyo sa inyo nga bata, nagagwa man, no? Like for example, kung pagkaon ang inyong ginpanamkon sa inyo nga bata, sang inyo nga bata, samtang nga nagadako, and until, no, maghamtong, kung anong ginpanamkon nyo sa iya, sunod man, nga ti nangin paborito niya man, ang ina nga, for example, pagkaon o kung prutas nga imo nga ginpanamkunan sa iya. O sa ako niya doon na matudaan gid na. May isa ako kabata ginpanamkunan ko sa Davao nga pomelo. Sus. Pero lang kami aga tubangay nga duwa sa Davao nga pomelo. Favorite. Anyway, tika muya. Ano man dang inyo nga ginpang panamkunan? Kung pwede lang gid, no, nga makapili kita bala ang mga nagabulusong bala. Kung pwede lang gid, no, nga makapili kita kung ano luyag naton nga panamkunan. Pero hindi Basta lang na iya gaabot ang craving sa aton, basta lang na iya nga nagasulod sa isip ta nga luyag ta lang tawon ng pictures ng amo nga artista or luyag ta nga pangitaon ang amo sini nga pagkaon or luyag ta no sang something nga daw gina-crave gid naton samtang nga nagabusong kita. Well, maybe, no, for so many, may aragid nga nagatuhaw, no, nga amo sila daw ka-evident, gidya balaya nga, nga palatandaan, no, kung ano ang ipanamkon mo sa bata, nga ina, nagagwa, kay it's either luyag yaman, ang ina nga butang, ang ipanamkon mo sa iya, or gusto niya man, ang ina nga pagkaon. I do not know lang, sa ibang nga mga mothers, tell us, let us know kung ano man ang mga napang-agyan nyo sa nagbulusong kamo, ano ang inyong agin panamkunan sa ila, or sino ang gin panamkunan sa ila, ay ti mayo lang gid, no? Kaysa imo daw wala gid man ano, sa super nga mahambal naton nga daw lala gid dyan, no? Nga gin panamkunan mo. Kaya nagagwa gid dyan, no? Either uyon mo sa bata or ang hitsura sa bata,
nakasunod gid or ang kolor sang bata nakasunod gid sa imo gin panamkon. Ti paano na lang kung ang gin panamkonan mo lumboy, di ba? Ano pa gid ang daw ka? Mambal nato niya. Siguro mga bana mahambal nga. Hindi lang na iabala, no? Hindi lang na ialain lang niya ang panamkon ni. Hindi lang ang amusina. Pero hindi gani pwede. Hindi basta na naiaga sulod niya, no? Gina nga craving sa babae nga naga panamkon. So kung ano ya gasulod sa isip niya da, kung anong luyag niya kaunon, kung anong luyag niya nga tulokon, kung anong luyag niya nga maangkon, dapat ihatag mo dito no or else. Anyway, thank you so much, Gid, ha? Lavender Mom of 2nd District for your second story. And by the way, itong first story mo, amo tong ato niya winning story last week. So, paabuton ko ikaw, ha? This coming Saturday. Kadto ka diri, bit-bit ka sang imong pa Xerox, 2 copies sang imong ID, kay ma-interview ako sa imo. So, salamat, Gid. It is now 2:33 in the afternoon. Magapadayon kita sa pagdulong sa inyo. Sang mga iban pa nga makalilingaw nga makasaysayan pagkatapos ng Gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampo-sampaw gidi ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani dong malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Balik kita aga diri sa KLP sa gihapon ka upo din si Tita Regine and syempre ang mga istorya nga aton diri nga ginakalingawan every afternoon. I am happy kay dudasig ko na lang nga maubos ang mga nakapile up. Nga mga salat diri ni Lola Amparing, pero sige man siya yan, no? Padala sang iya nga mga letters, so wala gid kita nagareklamo. Salamat Lola Amparing. Another story this afternoon ang aton nga basahon nagikan sa iya. Dearest Tita Regine. Good afternoon sa inyo nga tanan, Tita Regine. Bago lang matapos ang ginapamatian ko nga gitara sa bombo. So, bangod sa sobra nga init sa akon nga kwarto, nagwa ako kag siling ko masulat na lang ako, no? So, ako naman nga mga nadumduman nga mga inagyan ko sa tong liberation pagkatapos ng World War II. Sadto ginpabalik kami sa school, gin-enroll bilang pagkuha namon, no, refresher course. 2 lang kami kabulan sa grade 6 sadto kag gin-promote na sa first year. Nagaklase kami sa tindahan, sa palengke, kay may ginaobra, no? Ginaobra pa ang building nga kawayan kag nipa lang. So ang structure made of light materials. Kung Biyernes, way kami klase kay Market Day. Tita, ang akon nga class advisor sa first year sadto, medyo bakla, kag bungol, kag permi nagapamuyayaw sa amon, labi na sa mga babae. Pero sa mga lalaki, hindi man. Istrikto siya, ganun ang ugali. Tita, isa ka bes. Ako na dumduman, naginsinggitan niya ako nga sala ko no ang sabat ko sa iya nga pamangkot. Kag ang sunod niya pamangkot niya,
Ti parehas man lang sabat sa akon. Ang ikatatlo nga bata, nagsabat man, ti parehas man sa amon nga duha. Kagambal sa teacher namon sa English nga, amo na ang tama. Tiambal namon nga ang si sir, parehas man ang amon nga mga sabat nga ang naakig siya kay hambal niya kuno mali ang sabat ko. Ay tita, dito namon na balaan nga may pagkabungol gali siya. So, hindi gid man siya gwapo, kag permibula no ga pamuyayaw sa klase. Tita, ang utod niya nga Filipino teacher, do amo-amo man sa iya, no? Do medyo maluming man. Ang iya utod, amo man. Ang pamangkin, amo man. Tilahi gali sila, no? So medyo amo sina. Why sila tanan pamilya. Medyo mga kuripot pa. So maayos ang tapos na ang building sa high school. Sa atubang sang elementary school, nagsaylo kami. Kag dito na kami, no? Ang amon nga section, salin sa second year, tubtub nga mag fourth year high school. Tingamon pulungkuan kawayan. Bale 5 ang makapungko, kag tad-tad na nga kawayan, ang amon nga ginasulatan. Ang dingding sang amon nga classroom, kawayan man, ni pa ang bubong, kag ang salog, sa lupa lang. Ayos lang, kay ting amon nga mga teachers sadto, mga mabuot. Hindi ko gid makalipatan ang advisor ko nga social studies teacher ko man tubtub sa subong. Kabuot-buot gid sa iya. Kag sa tanan palangga niya ako sa amon nga classroom. Si ma'am ko nga ini tama kadayaw. Kay pag-abot niya sa school, dayo niya tubang sa mirror kag pang lipstick, kag magpamulbos, tapos maghusay sang buhok. Mahal na mahal niya ako. Kati kun mag-abot na siya sa school, ayos na. Kag ginatinduan ko na ang iya nga table. Kag ti okay na ang mga flowers nga permi bag-o. Kung mag-demonstration class, ako ang ginapalapitan niya o ako ang nagadikta sa iya, kaya ginapupungko niya ako sa front sang kwarto para nga makadikta kung may malipatan siya. Tita, palangga niya gid ako. Katiway sila anak ni Sir namon sa biology. Kung may pagkaon, ginahatagan niya ako. Tita, way nagdugay, nasunog bala ang amon nga school. Tisling, electrical wiring ang rason. So dito naman kami nag-transfer sa merkado. Bali 4 days lang, kay tikon Friday, market day, kag ang mga rooms, ginabaligyaan. Hindi ko man makalimtan, nga second year ako sadto. Nagsaot ako sang tango, ballroom dancing na may partner man ako nga lalaki. Ang program, linggo ng wika. Ti ang ginasulob ko Tita Regine, akon pa nadumduman, relief nga navy blue, kag nakapaalang. Tita, bisan pigado ang pangabuhi namon sadto, wala na ang tatay, pero permi ako nag-entra sa extracurricular activities sa school. Halin first year up to 4th year. Silinggani ni Nanay sadto, and I quote, man si ampare nga diya, makapasar lang sa saot. Nanay, siling ko, ang grade sa extracurricular activities sa physical education lang, kag hindi sa tanan nga subjects namon. Tita Regine, hindi man ako gwapa, pero kito siling nila graceful kuno ako magsaot, kag always smiling. Kita hindi man ako gwapa, kag hindi man malaway, kundi nga katamtaman lang. Kada may saot o folk dance, permi ako naga-entra, kag permi kami may place o nagadaog sa contest. Dita hindi man sa pagyayabang, pero mga pila ka beses ako nga naging reyna o queen sa barangay nga fiesta, kag nangin dama man sa queen namon sa fiesta sa Santa Barbara, sa itong second year high school ako. Tita, siguro hindi man ako pangit na pangit, sa itong teenager pa lang ako. Ako na dumduman nga namiesta lang kami sa Nulucena sadto. Kinuha na ako nga dama sa reyna nga gindayunan namon. Sa isa naman ka barangay, fiesta sang classmate kag friend namon, nagdaog man ako sa box a supper, pataas-taas na bongga-bongga sa kwarta.
Ti ang talent ko sadto, nagkanta ako. Kag may admirer ako sadto nga sarhento sa Philippine Army nga nagbongga sang iya nga kwarta. Tita ako naman ang first kag naging Queen of the Night. Gintakdan ako sang sash or ribbon kag ang duha naka-gown pa nangin dama lang. Tita hindi man sa pagmamayabang, wala sila padaog sa akon when it comes sa kantahanay. Tita sang bataon pa ako ang mga bag-una nga mga songs, Spanish, Tagalog, English, kag hiligay noon, ginasaulo ko kag ginatun-an ko sadto. Sang una nga tiyempo, tita, palakanta gidya ako, gani ginatawag ako sang amon nga district supervisor nga songbird sang amon banwa o school, tita. Sang una, basta may program o interview, kantahan ko dayon. Di kundi ayos lang, kagkuha o pass dayon bangod sa akon kanta. Tita, do sa pahambog-hambog lang, no? Tita, basi ko natak-an ka na sa pagbasa sa mga love ako nga sulat, sorry lang. Love, kisses and prayers, may God bless us all. Lovingly, Lola Amparin. Lola Amparin, never gigitay nga matak-an, no? Ikaw gani, wala ka natak-an magsulat di. So, paano ako yung nga matak-an? Kaya nagabasa lang ako sa imo nga sulat. So, just continue writing your stories and entertain us and inspire us every time that we read your stories. Salamat gid, Lola Amparing. I hope you're doing good, feeling okay. Nami ang tulog, kag nami ang pangisay-kisay. Salamat sa liwat for another story share diri sa KLP. Alas 2:44 ang aton nga oras. Magapanabalik kita pagkatapos na sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan. Balik kita mga kabombo. Ari naman ang ating third story sa sining hapon. Nagikan kay student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Another day, another time to enjoy listening to KLP. A day full of love and happiness because once again, together kita sa pagpamati sa program ni Tita Regine. Bisan malayo kita sa isa kag isa, still, we can be together in enjoying this wonderful program. A joy and happiness that comes from the Lord. We should all be thankful to God for His gift of a new day, a new life. Tita Regine, luya ko nga isay-say subong ang natuhoy sa utod ko nga si Delia, ang akon manghod. Mga 3 years ang age gap namon, pero una pa siya nga nagka-Alzheimer's sa akon. Kanami isang ialimog, kagkatahom siya magkanta. Talented man siya. Nami magsulat, bisan poem, drama, kag declaimer man. Wala siya katapos high school. May mga suitors man, pero tumandang dalaga. Madamo siyang hinablos na ginpadako, inalagaan, but sad to say, subong nga kinahanglan niya sang love and care, wala sang nakadumdum. Sang una, nagkaangkon kami sang samaan ng loob. Simple lang ang rason sa hindi namon pagkaintindihan. Misunderstanding about how a wife and a husband can maintain good relationship. May karelasyon siya sang una, pero isa ka babae man.
Dugay sila nag-upod. Nagsama, but eventually, they separated. I don't know the reason why. Pero I have a hint. Misunderstanding about money matters or handling finances. I don't want to leave our misunderstanding unresolved, so I did the first move to reconcile. I prayed for her. Di ako sigurado what will happen next. Isa kaaga, nagkadto siya isa lang isa sa amon balay, while nga nagapangapi ako. So gintimplahan ko siya, kagin offer sa iya. Amo lang to, bati na kami ulit. Now, we can tell stories together as if nothing happened. God desires unity among believers. Ephesians 4 verse 3 says, "May every effort to keep the unity of the Holy Spirit happen through the bond of peace." Tita Regine, sometimes when a gap or silence intrudes sa aton nga relationships, mending them seems out of our control. But through God's Spirit, we are called to cloaking the garments of gentleness, humility, and patience as we seek God in healing our relationship, and God can bring people together as simply as offering a cup of coffee. Subong, okay health ni Delia. Although, hindi niya ma-recall ang ngalan ko or hindi niya ako makilala. Tita Regine, my younger sister LV is now with the Lord. Ay, amo na siyang ginambal mo no, nga dying to siya. That time, nasulat ka dying siya sa Manila. Now, wala na siya. She passed away yesterday. Farewell is painful, but now I can be rest assured that LV is in our Lord's safe hands. This is only a transition for all of us. Though life on earth ends for us, we will continue to live forever and better in the next life where Jesus is. As I look out of our kitchen window this morning, nakita ko ang mga kahoy reaching up to the skies. Ang iban sa ilang mga dahon, green, ang iban yellow, ang iban brown. God has built into creation a cycle of rest and renewal. And just as rest is preparation, or just as rest is preparation for renewal, death is preparation for resurrection. Every new leaf of springtime is a reminder of our promised resurrection. May the Lord prepare a place for LV in His kingdom. Goodbye, my beloved sister LV. May you rest in peace in God's garden of love. Life is so short. We should be prepared for that special moment when God will call us to be with Him. Te, prepared na bala ka mo? Tita Regine, close ko na letter ko. Good afternoon to all and God bless. Sincerely, Student Mom of Lambunaw. And, may-ari pa nga sugpon, God shares in our sorrow, but peace like a river attendeth our way. When sorrows like sea billows roll, whatever my lot, thou hast taught me to say, it is well with my soul. From H.G. Spafford. Thank you so much for another sharing sa Saninga Hapon. Student Mom, we are very sorry about your loss of your sister nga si LV, but yes, no? We are praying nga in heaven dito gid ang iya nga diretso. And sa imo naman nga isa ka sister nga si Delia, I hope the love from around the people or from people around her amo na ang magasustain sa iya
And especially coming from you nga at one time sa inyong pag-upod bilang mag-utod, siling mo naglainay man kamo sa sang buot, no? Pero ikaw ang nangita sang paagi nga mag-reconcile ka mo, ginpangamuyuan mo lang. And then one day, nag-abot siya, nagapangapi ikaw, gintimplahan mo lang siya sang kape, and everything went back to what it was before. Kanami lang gid, no? Parang walang nangyari. For as long as we lower our pride and let love reign, may ara gina yan, reconciliation, may ara gina healing among those nga naglainay sang buot. So we always pray, no? Nga, yes, papangibabawon ang pagpalanggaanay over sa kung anuman nga mga conflicts. Ikaw bala, Lord, Anyway, thank you so much, Gid, sa imo student mom of Lambunaw. And salamat sa mga letters. They keep on coming. I hope okay ka man, ha? Every day. Well, we would know na okay gid ang aton diri nga mga suki, no? Nga mga letter senders. Kung halos everyday man, we receive stories from them and we read their stories diri sa kahapon naman program. Alas 2:53 ang aton nga oras, magapanumbali kita. You're still with Tita Regine diri sa kahapon lamang program. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kun yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kun pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. 6 minutes before 3 o'clock, pwede kita kapanugod diri asang sulat sa aton ni Lolo Abraham. Di ko asa diin lang ha, ang aton nga malabutan. Dear Inday Regine. Mayong hapon sa tanan nga katapos ang Bombo Radio Iloilo kag sa imo Inday Regine. Sa 6 years old ako, tapos panyaga, ginpatulog ako ni nanay. 3 p.m., nagkadto sa balay ang amigo ko nga makadto kuno ako upod sa iya kay birthday niya. Makaon kami linugaw, may gata, pula ang kalamay. Lakat kami, makadto sa ila balay. 20 meters kon lakton. Inday, at the same time, 3 p.m., ara ako sa baryo. Nagambal ang amigo ko nga, maplay kita pulis-pulis. Ako pon mo ang nagatumpok sa duta. Ginatabunan ka dahon saging. Kag magdalagan, lagson ka namon. Sugot ako. Inday Regine, ginhakop ko kang magdalagan. Lagas nila ako, nagasinggit, makawat. Nahulog ang dala ko. Ay, sus, mga ipot kanding gali. Tawa sila. 4 years old ako, Inday Regine. Ara ako sa baryo. Ginguba ko no, ang dako nga balay. Ara gid sa sentro. Teniente del Barrio. Ang tawag pasado sa opisyal, Inday Regine. Nagapungko sa mga tapi nga mga kahoy, upod ko mga bata para magbasketball sa court para may kalingawan ang mga tao sa baryo. Sa laktod, isa kaaga, ipagwa ang mga amakan ara sa idalong balay ka Teniente del Barrio kay may fiesta o kung binayle. Ginpaligid ang hamakan, may manog nga maninina in the Regine. Ara ako sa tubad gatawo nga isganan, may Indian target siya,
ginakaptan, gintiro niya, igo gid sa ulo in the regime. At the same time, ara ako sa baryo, upod kong amigo ko, nga nagkaon kami sa Ilabalay, kiti birthday niya, hambal niya, Abraham, may isa ka bata ako, mahampang man pulis-pulis, pareho inyo ngalan, bag-ulan di sila sa baryo. Tingin hakop nito kayo, ang nagatumpok sa duta, kag magdalagan. Ginlagas namon siya, singgit sila, makawat, makawat. So nahulog sa duta, ang ginakaptan nito kayo, ay, real gali iyang mahigko, naghibi si Tokayo. Hambal niya, isugid ko kamo sa pulis. Tikinulbaan kami. Tagsa ka amon balay, isa kaaga, 8:30 a.m., 5 kami nga mga bata, kadto kami sa puno saging, nagapalipod nga 5, ara ako sa ulihi. Ang amon upod nga isganan, may tirador, lapit lang sa pabrika ka incheck. Tidira nagahugas botelya si nanay, kagya utod nga babae. Garrison kuno ina sa Japanese Army sa 1941 to 1945. In the region, may mataas nga balay, tapi, mga 10 meters ang layo. Gintirador ka upod namon, nga nagauya tirador ang banggirahan. May mga baso, nga kung mahulog, mabuka, naigo niya ang baso. May isa katawo gali, nagapanilhig sa idalong, nagsinggit siya, hoy! So kinulbaan kami, dalagan kami kag magpauli. Kag upod ko, sadto, patay na siya. Wala siya makaabot, 30 years old. Sa ila kami, balay nagpanago. Sa idalom ka 4 in the region, mga 45 minutes, doara kami sa idalom ka 3. So nagpauli ako sa amon balay, 20 meters kon lakton, pagkaaga nagambal siya. Ara man ang isa ka bata, buwas aga pa, pauna-una kita bugtaw. Kay may isa ka bata nga babae, lapit lang sa ila balay, nga nagapadayaw siya, basi, no? Kay dira nagapulpog tansan, takop sa soft drinks. In the region, ginahimo namon bola mano sa taxi. Ang taya, mga tansan. Ti una siya bugtaw, kay lapit lang dira ang ila nga balay. 6 a.m. kita ay kami nga 3. Ang isa ka bata, permi kami kinapaboksing sang amon amigo nga 12 years old. Putson kabayo ang mga kamot. Siya amon guide, upot kami nga 3, tanaw sine sa Secret Invasion sa French cinema sa 1960. Grade 2 na ako. Hasta lang kita diri anay sa imong sulata, Lolo Abraham, and yes, kina-acknowledge ko. Another 2 letters ang nag-abot diri sa aton kag nabaton ko siya kahapon. So thank you again. Sa iban man nga may ara nga mga luyag nga i-share diri sa KLP, sige, i-email nyo ang inyong mga istorya sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede man nga isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita buwas, padayon kita nga mag-enjoy sa mga istorya diri. Maraming salamat sa inyo. Of course, magasunod na ang mga dramas, si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Thank you very much sa inyo tanan. Sige hapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.